hoi in abom e. Mi genthei keima lenna ding chu Lal napa ahoi gam ngai kakinepna. Uva bangin galeng thei leng, leng tange thangvah sa lam jonin, Calvary lhang thing cross chunga gachunge, gatou jing tange. O kagam ngai chu acha hoi in abom e. Mi genthei keima lenna ding chu Lal napa ahoi gam ngai kakinepna. Abang chom poi, ka abang chom poi. O kagam ngai chu pahcha hoi in abom e. Mi genthei keima lenna ding chu Lal napa ahoi gam ngai kakinepna. Hin thu cheh u te lunghel jong chun Pathen malsomin damsel chan. Lhagao khomuna chun ei jong iga len diu lei hidalhau tin. O kagam ngai chu pahcha hoi in abom e. Mi genthei keima lenna ding chu Lal napa ahoi gam ngai kakinepna. Tuni nikho, kana nikho hijongle, mi hijat, khosah kholhang a hihen lang, khosung mi hijongle, mi hijat ngailutna jal a kikhop thei jeh un, amasapen in Pa Pathen ithangvah u ahi. Tuni program chilhah pan diu ahitan. Program te ho khatvei phondohna nei inge. L. Pu Haokholal Kilong lungdamsa opna le lhahdohna kin gon. Amun L. Pu Haokholal in. Amun Late Pu Haokholal in anikho 18 October 2022 aphat 12 noon. Kin thempu hi Reverend Lhunkholet Pastor, kin vaihom kei kahung hitan. Kin thuching hi Pa Paojakhup Haokip, Church Secretary. Kipatna taona hi Pa Ngamsei Deacon. Taona nei ute, keima usang tao nge tao ute. Ei ngailu uva, ei lungset jing uva, hing jing ka Pau Theng Pakai. Damna nei chan hitabang. Pakai nangman mihem te nei sem uva. Thina le hinkho kichai nikho nei ti uva. Tunin khon, la insunga, ka pu, ka pau, ka u, ka nao u, ka sopi pau hin Pakai. Hitabang phat te ho chu chan tah jal hin Pakai mi hijat kahung kikhom un. Ailutna jal hin Pakai, insung mite lhamon dingin hijat kahung kikhom un. Phat te ho, houbung phat te ho hin pan thei ta dingin phat pha nei musah un ahile ka kipah un, kipa thu seiyin na min ka thangvah e. Ka Pa Theng, keihon imacha kahe pouvin, ka mu pouvin. Boina le hahsatna hung lhun ho, hung lhung ding ho jong keihon hoidohna thei ima ka nei pouvin. Na lungsetna min kou kit uva Pakai. Hitabang phat ka man sung uva, ei sumo thei uva, ei suboi thei ho. Pakai lungset tah in nangman nei hoidoh pi diu nao sunga panpina ka thum in ahi. At pat uva pat a, lhan mun chan gei ka che uva kahung kile uva. At te ho chai thei a ka um tah uva Pakai nangma lhagao nei veng uva. Lei muna ei suboi thei ho, ei suse thei ho. Mit a mu thei lou, lhagao phalou, lhagao gilou ho a kon nei hoi uva. Thilse thil phalou, ei sunoh pha thei ho, ei lah mang pi uva. Ahina bang tah phat thei ho, chai thei a ka um thei nau ahi joh ding ahi. Na lungsetna lhagao chun mi jat hi nei puihoi uva nei kaihoi uva. Phat te ho, aban cha kahin tol uva, kahin che lhah nau. Nangma nei puihoi ta diu a keiho a um lou ta. Phat te ho jouse na khut a hin pelut a panpi ngai a chang a chu. Achungnung pen ka Pakai u Nazareth Jesu Christa mina Pa, na koma kahung tao ahi. Amen. Tu phat hi lemna thusei, bepa Pa Lelkhohen Kilong, tun ama phat pe tau hite. Tuni nikho, khovah pha eipeh uva, masapen in Pathen thangvahna peu hitin. Hiche inneipa, ka bepa Haolal umlouna chunga, kholgam la tahtah a jong vaiku ihung un. Hiche le hiche khosunga inpinu le asemang pachong ho ahin, chule pastor pa le a staff tenpi ho ahin, chule khosung mi, houbung mi, chule keng le kang a sah le lhang a, insung ngailutna jal a, chule inneipa ngailutna jal a, nang kalson jeh u hin, insung mite thina chung hijongle kakipah uve, ti kaga phon hin tin. Ani nan, ahung gam, ahung kalson jouse hi, kin kichai kahsea hi nei umpi uva, program ho hi lolhing tah a nei manpi diu in jong nabonchauvin kahin tem uve. Ani nen, insung miten, ankong kahin sem un. Che ahung jousen, iso khom diu. Che hi toh, chihna le taona kahin nei e. Bepa hin na jal a, lemna thu kasei chan chu hin tin chuteng le, kin kichai teng le ankong i um khom cheh diu hi ngailutna jal a ti toh kaga phondoh e. Ken chu keima phat tante. Aban, chipai kit utin. Aban hi lem, pute phat ahin, le Pu Haokholal pute phat, amaho phat tiu hite. Masapen in, katupau Haokholal ngailu a hung kikhom jouse, nachung uva kipa thu kasei e. Jan hin hetman le hilin ahaina hu ana vei tai ti thu kajauvin. Kamo kasa lheh jeng uvin. Apute jong molmo tah in, mun tin gam tin a kithethang deh jongle kahung kija toto uvin. Tuni hin kahung kisukhom uvin. Sadar Hills langa ho hin, Kangpokpi langa ho hin, chule Lamka langa ho kahiuvin, phai langa ho hin. Anumei apasal in, aja phachan in kahin del uvin. Hilanga jong, nopna ho doi, angailu, katupau ngailu, katupau lungset, aloi agol, api apu, anu apa, khomite, houbung lamkaite, haosate. Nana lunggimpi uvin, jan khovah helin. Nana gimpi uvin, naho chunga jong amasapen tah in Pathen kan, naho jal in Pathen kan thangvah in ahi. Hitabang phat ho hi, tutah a hi ama jong hiti ding hi. Phamo kasa lheh jeng uvin, ka it lheh jeng uvin, hiteng le, gel jong kana gel pha lou hel pet tau ahin. Hijongle Pathen program ahitan, Pathen in ahiti dinga hi eisem u ahi jeh in, hiti ding chu ahitai tia kium jeng ahitan. Tunin, achom lama sei dingin, katupau Haokholal hi, anu hi Hoikholhing ahin, apa hi ka upau Kukhuthang ahin. Amani a kona ahin hindoh lhon hi chapa thum ahin, numei ni ahi. Numei chu la mi phung chang ahitan, keng nei ahitan. Pasal thum ho lah hin, ama hi amilai ahin, ama hi anukhah pen ahin, ama hin achaina, ka unu Hoikholhing chilhah pasal achaina leiset hinkho umtalou achaina ahitai. Hijeh hin adam lai u chun a ucha thum uvin tha jou mat jou anei uva ahile, apu pau, kapu kapau Khatlhun chapa Thenkhopau hilaiya kivui pa chu ahin, Lonsanggun a akivui kit tan, ama chapa chu Lhunkhothang kiti khat aum kit in, ama hi tunin, Kholgam le thima che ahi jeh in, alim ahung jao thei tapon. Hijeh chun anu ahungin, ama koma hi katute hin sangong ape soh kei diu ahin. Sangong amaho langa chu che ahin. Ahin tunin ama, sangong lhun di pau, apu pau chu hung jou tapon. Hijongle, anu aum nalaiyin, anu ahungin, sakeng khai khelin, katuteu, aputeu kahi ti, katute ahi ti hetna in, imacha chu gangtah thu ahi jeh in, ima jouse ahasan. Sakeng khai khelin, achal lentah khat ahin kiboh in ti chu, Pu Hoikholhing hung potdohna, anungsangte in, Lhunkhothang anu in hin choi intin, pontom jong asep tan, chuteng le, ti acha chu. Insung bepa in, sakeng khai khela ima jouse chu, achom lam a, agom lam a ahin bol ahitai. Chuchu. Chuchu, ka unu Hoikholhing. Ka unu Hoikholhing hung phondohna insung mite. Tun abana, Nemcha Thangtinlen, Thangtinlen anu, Sangte, agom gom a chu, Thangtinlen anu nung Sangte, uva kei hin kan gom kom kom dai tai. Ka u nu Hoikhohing chilhah chu pasal thum ahiuvin. Tuni Thangtinlen pa hin, Haolal hin achaina asem ahitan, tutop ahitan ahi. Tumasanga chu sangong, thajou majou nei uva le, angong chu, hiche, Thunkhothang te, Thengkhopao te langa chu che ahin, tuna hi, ucha thum uva abei tah jeh uvin ama Haolal hi, tutop ahitai, ti, gollo laiyin, pu ipa te hovin, tutop hi, lungsetna jalin, kitimatna, sangong hung dan, atan ding ahitan. Hijeh chun, sel ding khat mong mong neipeh ding, ana kiti jiu pu. Katute phat chu akichai ta ahile, gancha khat beh amel uvin kikisin, ana ti jiu, ana lai jiu, ati uvin ahi. Chuteng le, sakeng khai kiti ho hi. Aputeu ka um uve, keiho jong. Anu nungsang te kahiuve ti kiphonna ahi ati uvin. Hitobang lima chu kihin tho maimai ahitan ahi. Tuin, Nengcha nungsang te chu ahile, kei hi apaneo pen u kahi kit in. Pasal thum kana um un, pasal ni hi atah pen pa le, Nengcha pa hi atah pen ahin, abeitan, amilai pa jong abeitan ahin ko. Kei hi athum channa achaina chu kahi kit tan. Tun jong Haolal hi apa chilhah a kona khang khat kichaina ahitan ahi Haolal hi. Kei jong chu pasal thum lah a, Nengcha pa te lah a pasal thum lah a kei kakichaina khang khat kichai kit tan. Kapa chilhah. Hiti chu ahin, tua hi, Thangtinlen te u chu hi pasal thum ma um kit un. Numei ni aum un. Hiche pasal thum ho hin, keiho langa, asangong lhunna ding pa, ka upa, atah pen pa, chapa jong aum nalaiyin, aman hepa nahung kamu jeh a kahung pan ahi. Hiche ka upa chapa atah pen pa hi, ama koma hi. Thangtinlen te u chu sangong hi che ding ahitan ahi. Sangong che dan chu hung lam chom ding ahitan ahi. Hia chu, lungset umtah, lunghat umtah, i khankho hi. Hiti chu ahin, tehse hon gasei ve leng. Hiche a hi, neite ana lah u ahi. Avui a kikhen talou dinga, sangong jong, achena ngai a che dinga, ana bol lou chu, hiti ho hi ahi. Hijeh chun tua hi, Haolal te ucha ho phat akichai tan, khonung teng le, ipi pi hijongle, anungsang ten, abol jou jongle, tutop hina. Abol jou jongle, amaho tuai tan, abol lel tauva hijongle, amaho hung ti tauvin tin, abol talou jongle, nommo isah lou ding, kahin sei nom ahi e. Hiche kingailutna chu khang tampi ana che tauvin. Hitobang chun tua, Nengcha te, Nengcha chilhah ho jouse hi, ka upa, kei upa langa, sangong, keiho insung langa hung kit ding ahitai. Hijeh hin khang hi hung kikhel ding ahitai. Keihon jong, hiche chapang ho thum hi, katuteu, katulai gil mong mong ahi ti hi, tuni jong kaphondoh nom uvin, kamo kasa uvin, Haolal, apa umlou hi, kamo kasa uvin. Keiho jong kalung ahem in, aum cheng cheng tute ho jouse Pathen in phatthei boh in tin damsel tauhen kakipah e. Ute phat chu chan chu tan tin tua hi insung mite phat hung ding ahin, houlim ding jouse chu ana kigo hitin. Amasapen a houlim ding khatna Pa Longkhao, nina Nu Nengcha, thumna Pa Paopithang, lina Pu Tongjalun Kilong, Chief of Saikul, ngana Pu Haolen, gupna Thangtinlen. Naphat mun te ho hi ana kimel chu lang, aban neicha nung lopi ding un temna kahin nei e. Ahijongle, go le dai kai hen lang hijongle, program te ho chu chilhah lou thei ding pouvin. Amasapen in, tuni hiche lai ka insung uva ka jum niu, ahilouleh ka lhiso niu, ka kani nikho uva, sah le lhanga, u le nao, ahilouleh nu le pa, pu le pi te ho, natoh diu, nathan diu khoh tah tah um jongle, nin dalhah uva, hilai mun nin del uva, ka lhiso nauva, nahung lhisopi uva, ka kah nauva, nahung kahpi uva, ka jumna ding te ho, nahung pupi uva, na phat te ho, man tah tah te ho, nahin dalhah uva, hilai mun a nahung kalson jiu in amasapen pen in, sa le lang a hung kalsong a, u le nao te ho, nabonchauva, nangho chunga kipa thu iga phong un ahi. Chule, ani nan, hilai khosunga um a, khosung mite ho ahin, houbung lamkai te ho ahin, haosa upa te ho ahin. Hilai jong, hitabang ma chun, hiche insunga, jani ni, nikho a, ka jumna te ho, ahilouleh ka lhisona te ho, ka kahna te ho a, houbung mi, khosung mite ho, u le nao te hon pan nasatah in neina lahpeh un. Kei jong hi tahsa damlou a hospital a um a kahi. Sunday jan a chu kahung potdoh ahi. Discharge hi doctor hon chi hi train Monday, Tuesday ni le nache ding ahi ti hi. Ahinla kei chun doctor ka um a jong iphachom lou ding ahin. Hiti chun in lang a joh neh thei thei neng kating, kijen in kati kating. Hiti chun kanop kada a, doctor pa nop kada a chu ama jong umlou, doctor khat hi ahin sei a, Sunday ni a chu discharge in bol a, Sunday ni a chu kahung doh ahi. Hiti chun, kei jong kahung doh jou pon, hilanga, kei kahung doh jou lou vangin, isei bang un, houbung mi, khosung mi, ahilouleh u le nao, pi le pu te ho, chule insunga kana dalhah, ka insung mite ho, ka nao te ho ahin, ka u te ho ahiuvin. Hiti chun panlahna thei tah in, pan nana lauvin. Hitabang in kilom tah in, thi nikho hijongle, nangho pan halahna jal in, tuni nikhon kilom tah in, hiche ka insunga hiche tahsa dinga isei le chun ka u ahin, ahinla khankho dinga chu isei le chun ka naopa ahin. Ama, thilong kop thei dinga, hiat hi kikhop thei te ho, toh te ho, neina gonpi te ho, kei um hih jongle, kilom tah a neina bolpi jal un, nangho chung jouse chunga masa avel in kipa thu iga phong kit un ahi. Thi ni, man nikho hijongle, tulai phat te ho hi iheuvin. Sopi u le nao konkhat te ho chu kiupto theilou, thi ni man nikho hijongle, hitabanga chu hoilai a kibui a, hoilai a ipi ti ham ti kihelou a, mun tamtah ahi, hita hi um a, adia Covid lai jong chu iga ve uvin, iheuvin ahi. A insung gei a hung kipolut theilou a, ahilouleh hita chu u le nao in jong up theilou a, sopi u le nao tamtah hinkho lima jong um ho jong iheuvin ahi. Ahinla tuni nikhon, Pathen in, thi ni nikho hijongle, eilungset jal in, sopi u le nao, hiat hi, hiche ka sopipa up thei a, up dinga, sa le lhang a, ahilouleh mun gamla tahtah kona hung kalsong a i up thei te ho hi, ama jong mi vangpha tah ahin, chule insung mite ho jong kabonchauvin kavangpha uve ti jong hi, avel in kaphongdoh nom kit in ahi. Insung hi konkhat in gagel leu chun, iti dan a ama joh hi, chapang ahin, insunga, insung thusim hi thancha khat cha helou jong ina um maithei diu ahi. Iti chun insung thusim hi thancha khat cha saulou dingin, abul dan, ahung dan chu thancha khat cha kaga seidoh nom in ahi. Ka pute ho hi, pute ho hi ni ana um in. Apulen u, ka pulen u hi keipa pa chan ahin, ka puneo pau chu ahile, tuna hilai a um talou ka haolal pa ahin, chule ka haolen pa ahin. Ka puneo chun cha pasal ni ana nei in, ka pulen u chun cha pasal khat bou ana nei in, chuchu ahile keipa hi ana hi. Keipa hin, kei hin, pen dola chapang jong leng, khankho dola chi dola chu, kei hi insunga dinga a upau, alhun a diu chu kana hin ahi. Hita hi pen dola chu khankho thusim dol chu thancha khat cha. Chuchu hung in pute ho hin ni ana um ahin, ka pute ho hin Cha pasal hi ka pu Lin u hin cha pasal khat anei in, ka pu Neo u hin cha pasal ni ana nei in, alen jo pa cha chu ahile, hilai a, tuna aum talou, ka Haolal ahin, ka u Seikhao ahin, ka Haolal ahin, Thangsat ahin, Pu Sara din chun laisel amaho thum ahiuvin. Chule ka pu Neo cha ani channa te chu ahile, Pathen lungsetna jal in, alhem pen ahivangin amaho insung in Pathen in phatthei aboh in, cha pasal tu hin tampi hing in aum nalai in, dam in aum nalai in, ka Haolin te insung hi ahi. Hitilang ho chu ga ha sei da tau tin. Tu hin ka vet ahile, hiche ka insung, amilai te insung ahi. I vet ahile, ka u Seikhao aum tapon, aban in ka Haolal ahung kit tapon, Thangsat aum tapouvin. Insung ahin, i vet ahile, pate tidol ahin khatcha aum tapouvin. Ti jongle, amaho um tahih jongleu, ka Haolal in ahingsa, ama taigo jol sunga penga, cha pasal thum aumin, achule numei ni aume. Chule Thangsat in ahin, cha pasal ni aumin, numei khat aume. Ka upa alen pen, ka u Seikhao in ana hin chate ho vang chu aum tapoi. Hicheng chu tuhin aum nalai in. Tuhin hiche ka pa Neo in ama sunga penga ga ti mai tau tin. Ama sunga um ahi, pasal a dingin vang khatcha dam tapouvin. Ahinla, numei a dingin ani nu, ka u nu Nemleng aumin, chule Chonghonei, amani hi numei a ding amani hi, hiche insunga dinga hin amani hi tuhin adam lhon nalai in, aum lhon e, pasal cheng vang hi aum tapoi. Hijongle, insunga hi chate hon, nidang phat khat teng jongle insunga hin, insung ikihouna jong nei utin, phat tampi pi jong adang dang jong seinau te. Hijongle tuni nikho a, chate ho koma ka seidoh nom pen tah chu adang ima umpoi. Insunga hin, napa te dol in, pen dol a, langkhat a sei dinga chun, napa len, napa neo, ahilouleh napa u adang um tahih u. Napa te ho adang sa a jong ka um nalai in, lhang a jong ka um nalai in, napa te ho tamtah ka um nalai uve, lungnem na ding ima umpoi, chate ho. Lunglen un, insunga hin, lungkhat thakhat a pan nala diu, insunga hi, aumlou napa u, um tahih jongle, nanu lung nahemsah lou diu, nanu hi kipah tah a nakoi jing diu, chate hon chu isuhmil lou diu ahi. Ahi chu, phat hi aum talou ding ahi, phat hi, insung mite phat hi jongle, akop tua themthem hi, hin kep tua hin kisei jing ahin, hijongle, kei bana sei ding sah ding jong hi tamtah aumin, phat le nikho ho jong hi, pung jong hi kholang an phatan. Sei ding sah ding tia hi gel jong hi tamtah aumin, ahinla kei jong hi kalunggel ho hi amang soh kei tan. Ahi chu, jan hi vel vel a tahsa damlou a, hospital a ni thum ni li, hospitalize kibol a, kihung potdoh a, kium ahi chun. Hung lou ding kati a kagel ahin. Ahinla, iti chilou a kaum ding ham. Tahsa kalim beh hijongle, kam khat kam ni beh hijongle, hiche kanaopa, ka upa thilong chunga iti houlim lou a kaum ding ham, ti hi kagel val a. Hahsa pumpum hijongle, kahung a, hilai a kam khat kam ni jeng cha jongle, kahoulim lou ding kanop lou jal a kahung houlim ahin. Sei dinga kilom tah, tamtah jong um in hijongle, kasei jou tapon, ahi chu kalunggel jong asoh pon. Ka u hi, ka Haolal hi, tumasang nep a chun kana kihou un. Aman kin neo khat na gon. Acho jong chu, phatecha Pathen lungset in alunggel bangin ana chelhah pin, ana bol chan kipa um lheh jeng. Ama jong kipah in kiti jong hi kaga gel in ahi. Hijongle cho chu, avel in sei tapou hitin. Hijongle tuni lha a, tuni phat sunga, sah le lhang a, u le nao te ho, hung kalsong na bonchauva. Tuni nikho a, ka insunga, ka jum ni nikho, ka kah ni nikho a, i hung jum ho khompi a, i hung kah khompi a, sah le lhang a, u le nao te ho na bonchau chunga kakipah un. Na bonchau chunga, Ka insung mite jong keima hon ima bolpeh ding kanei pouvin, na insung cheh uva Pathen in phatthei naboh uhen ti jong hi kasei nom in ahi. Hiti chun program te ho hi atopna gei a phatecha ijah uva program te ho hi, iling tah a nangho jal a program te ho hi phatecha ichai thei diuvin jong nangho hung jouse koma jong temna kanei nom kit e. Keiman kaseidohna hichan chu kasei tan tin, mi na sei ding lal, sei val, sei kel, amang le Pathen min in kingaidam taute, keima phat chan tante, koi e. Tuni phat ho hi, hitabang hi, phat hi kimang in se, tu jong a ka bia se. Thangtinlen pa in. Thangtinlen pa in hitabang a, koi tu hi, ka ding ka po, ka gel ding ka ma ka po. Ahinla, na Pathen phatsah chu kigel tuni. Hung kichang mai ahitai. Ni khat ni na chun. Na dammo thim ho, na dammo ham, na mai pon ha ta. Ima kati hi, ati ji. Ale ima na ti le, ta na mai pon ha. Lum lum da o, na lup ja hi, na mai pon ha ti ai le. Ka lut man ai hi, ati ji. Ai le ti chun atha, anat vang chun abol hi tin. Na, ka kal ji di chang na nom di lo hi ti a chun. Alup lup a, pom dan a, kon, keini kon ka gel hon. Ahinla, ima ka tong le kon, atong le kon. Ka natna um poi, ka natna um poi, ati, ati. Ahin khat le ni chunga chun hiti chun. Dammo na, nasatah a hin. Jan pa lo. Ni khat ni jan chun. Ka dam hi ti. Atin. Ka to, ka to hi ti, atin. Asei sei le na hi ti. Jan chun, tu hi. Alal ho ka to le. Ka to lal ho, ka kap ta. Ai, na hai, na hai, ka, ka, ka. Ka pu tu, pu tu lo, ni ka, pu tu na nai. Pu tu ka ma ni. Nei lo yan thu hahsa thu hi, in sum le pai la ni la tu ni ko, ani te ni. So tu ho hi. Ei ko ko in ko ni. Ahinla, mi su lunglim ni tu kei ni hi ko ni ko. Ana na yang man ka na na ki tam lo tu. Iti chun, ani ho jong, ana te ho jong, ani te ho jong. Kasei jong, kasei nom ko, ani la, ani te nom. Ei ko ko jong, neo chun la, ei ko ko jong, ani te ho jong. Ahi ji e, hiti hin. Lungdon le lungkham le jouse ana ho jong. Kisuboi, kisuboi jong hi. Na kisuboi. Kei nei ding jong na hi. Kati ji, nati ji ka jai ji. Kahi na hile, ni teni hi, pai pa na tung, pa ni la ho tung nam tung, kan kan ni su to to ni, ta pa ni ta pa to ni. Ti jong ni ka long thima. He ti ni lo ti jong thei to. Doctor a chi ding ti jong kin, ama la da, ka ke ding na hile. Ai he. Na damna dingin ti go po po go, ti he ti ka ti ti. Ani teni ma ti ti, ni ma ti ma ti ti. Ti lo lo ei ni, oi mo kan ding ti ti kan ti. Ti ti go kan ti he ti ka ti. Na tha no ma na ni ti go. Ei ti ti. Kei tha no ma na ko je, ni teni ti go ti ti. Nung ol mo na ti ni ta an ko ti ti. Ti ko ko ti ti ka ti ti ha na ti ti ka ti. Aman ko. Ti le ti lo ken ani len no la hung ti le, ti lai hung. Ti go, ti go, ti go ta he ong lai. I ma ta, a ko na ha ti, ti na long ya ti ha. Ti go, ti go. A ti le, ta ti. Ama na hung ti ong, ti ti. Na dan hung na nau te ni, ni na dam ding hi bang a ti, ge la. Neo sin jong na dam ding hi bang a ge la. I bola ham na ki go le, ki ka min si de. Ki the mo na hung de, na lo le ka ti. Ahile, ani te ho, alunghai na deu chu, kiche pou pou ta chu, ikal kisung lou lou a, jong kiche pou pou ta chu, ati. Kati, ahile, da kol sung chu. Tang kamang in, tang kamang in, nangin dam dinga nakoi ahile. Dam adang dinga nakoi lou e, adang sung. Adang lou dinga nakoi ahile, sum le pai alut masang in. Ahinkho hi nadei a. Ahinam le nahin kati hi. Ahile. Mi tamtah in sum le pai tamtah tah apai mang jin, ahinkho jong asan jin. Hitabang chu neibol ta, nasen san ta, kati ta, kaman a. Tile, tile, phat tamtah lang teng. ICU a, ti hon a, kati, cha chu um dinga ka um ahi ta. Hiche a, ala, kalut kah uva chu, ama hi. Aning alai kihal a. Ati ana sa a. Ita chu. Ati hung doh ma. Ahin chu. Adei dan a hung ta ahi. Iti kapa hi. Iti pa na ta. Khat hi kataona hi Pathen in asang. Ama hi athi ding ken kadei poi. Ahin ding kadei e. Hinkho kaman khom ti ding kadei e. Adeh chu lunggel a. Ihahsatna iji toh, isei khom a le jong mong jong khat in, ikipana jong aum, ilungmonna tah jong kinei ji. Iti ji. Masang lai a. Aji neh lai ja toh na. Ju ana don lai a jong chu. Ama hi, mi ju, aju don jong, mi ju don tong tong jong. Aju dan dan chu. Nungcha kaju val behseh ni ipi kati ham. Nang le ngol in ngol in nati, kaju chu behseh, kaju mong mong e. O, ale, don hi be o. Nadon louna dinga. Nang toh ikichen he, nang hi. He nang a. Kidei a nang ikichen lo. Nang hi nang mi dei poi, kei nang kadei poi. Ahivang kei hi. Nang hi. Naju ngol ding kadei jeh a. Masang lai a kaloi kagol ho toh. Hinkho kana man lai a chu. Kei hin kana sei kei, kasei nung kajui khat ma he. Ipi kasei ham ti ahile. Kei vang, ju don hat tah khat toh kichen hen lang, ken le ima kasei thei pon, Pathen thu la kasei thei pon, imacha kachen na la katong lou pon, kajipa. Be, ju don hat tah hen lang. Ei thusei a kon in jong, ei thu iji a, kei a kona, phatna anei a, aju don angah theina dinga hi. Hiche hi katup pen tah ahi, kati ahile. Aman. Ati chu abol jou le hi le. Kong, kong kichen, kichen chen han ka, kachate hi, nesa tah hi apan a hi. Ju ana don. Kakichen han apat ju adon. Ting se nang kihoi na. Kamin jong ala jou lou hi. Ahivang, ati sa. Kei hin. Itobang in eihung jong le. Thoh kut kut na hinkho kaman a, jam le hela, duh tah tah in eihung jong le, jam le hela hinkho kaman a. Taona toh thoh a, kacha, kacha nu. Hilai a chun, in jong kiin cheng tapon. An masang lai a in cheng a chun, ana lhasam ta. Keini kichen hi. Tuni a hi, kei jong kasei doh lou ding, kanop lou jeh a kasei doh jeng. Ama koma vang avel vel a kasei thu ve. Ama jong. Henge, nang hung lutna pan kigenthei in. Room a kadon le, nagenthei e ti. Kagenthei hon ahasei kei. Henge, sa chun katehpin jong. Kagenthei hon, nang neng lou nom lom lom. Najing ijat navoh jongle. Lou kon teitei, vai kon teitei. Mihem khat nahi, eitin katehpin a, eina tahsa thou in ahi. Jongle, kani pu jong hi, itobang a, itobang in ju kham in, eina voh hen lang jongle, aju kham jeh a, eivoh ahi kati a, kathoh jeng, ama jong, Pathen lungset in, taona toh thoh in, ahung o lol, o lol, khatvei le apha jeng, khatvei le ahung. Adon kit jeng, khatvei le apha jeng, khatvei le adon kit jeng. Ahinla. Ti hin, ate neo lai hin kaden, kajipa hin. Houbung hi kana tong khat be, khatvei be hile, o, kati ding, kanu nei ning kon kon kasei ding. Kanu nei ning, kachate neo na lai, kanu nei ning. Hiche khu asumil hih le. Ahile ti le ti louvin. Kapa hi ju kham deh duh jengin. Houbung mite hin. Chowkidar in ahin khen uvin, kakipah dan dan chu. Chowkidar in ahin khen u le, aju kham dan chu kei hung akham deh duh jengin ahivangin. Tulai hile vang ho chu. Kila jong kila lou deh. Hilai a chu. Houbung lampa hon jong. iti te na gel ham. Khol ni song a lut ko la la lut na khat la ham. Hin jong a kham lheh vang a chun ka sil in. Kot le lut leng ka sil in hitin hi o. Ahi hi e. Ha, la lut se ka na. Kila lut, kila lut na, ha chan na tong a chun jao tei tei ngai chu o ka ti. Ama jong chu, ati chun, ahung kai, kham deh duh a, ta chu ho insung duh na, ahin la duh na cha chun, chowkidar la ka hung pang pang in, aban in, ka hung pan pan tin hana la. Twijal a hung pang tin in, kum khat jou a chun, Twijal a kum ni ham jou ham chun, Twijal a hung pang tin in. Hiche a chun, diu ka hung khat in han tai. Ati chu ama jong mit na dei vangin, ahetna alhahsam, alhahsam jeh jeh in. Athil jih ho chu akijih khel jeh ti ding ahi. Kei vang ti ta chu ka themna chu katoh nom jeng hon ahi. Ahinla. Keini jong ka tolop hon chu. Hiti chun ka kap ji hon in la jong ka kilah poi. Ani teni hin. Iti tham eibol peh le le hon chun. Hiti chun ka bat hon jong eisah lhah peh kit hon in. Kum khat beh jou le hin. Bat jong chu eisuh theng peh kit hon in. Ama ho jong. Tun, ana sei hih jong leng, a upa umlou nu jong le. Ama ni chung jong hi, ani jong ni hi, ama hi. Eikhohsah lheh ji hon. Ani vin nu ahi. Hiti chun eibol le le ati. Ka diu hon jong eisuh theng peh hon in. Keini an sum ba. Tolop kanei ho jong ti chun chan chan in ka kap uvin. Hiti chun kahin kisuh theng u le ka kipah behseh in. Athi nung le ka kipah in. Amani jan a jong ka tin ka thangvah in ahi. Chujongle, kum khat beh jou hin ka pau hi. Kha chang khat jou hin, ju athah don kit jin hiti chun. Hijeh a hi. Hijeh a, akan lai a ju athah lai chun, ju athah don kit jin. Pha mong mong lou hi dan kiti ahi. Ani tahan ka kitho ji hon in, doctor pa va ka pu jiuvin, pha jong apha deh poi. Ahinla kei jong sei ding ka he ji tapon. Taona ka man man uva ka pha thei lou ahi. Ahivang a ka thei. Ka inneipu hi, ju ngolsah teitei, aju don nom louna dingin. Ahinla nangin mangchan lang, ju hi, angol teng le, ahinkho hi, lahpeh jengin, kati a kasei ahi. Hiche ka taona khat chu ahi. Ahinla, ama jong hi. Kum phabep jou hin Pathen lungsetna jal in, aman jong. Angol lam cha jong kihet lou. Hiti chun, ju hi ahin ju tapoi, ahin ne tapoi, ahin ne louva pat in tuni chan geiya hi. Ju don louva hung um jeng ahi. Aju don louna jong hi kum ahung sot thim tai. Ti ahi jeh chun, ka phondoh nom jeh a chu ka hung ding jeh a ka sot sei jeng ahi. Ahile, chua chun ju ahin don hi tuni chan geiya ju don louva hung um a. Ju duchatna kiti jong nei talouva. Hinkho ahin mang uva ka gel le. Pathen in eilungset behseh in, hitobang a, ka taona loupi tah a, Pathen in eisanpeh a, houbung mipite ho taona asan a, ju don louna dinga, thumna le taona nute hon, anei jing uva, jute ho ahin, houbung mite ho ahin, keima taona ahin, khat khat asopi ho taona ahin. Eisanpeh ho hi ka ngaito le, ka kipah val behseh in. Ama jal in Pa Pathen ka thangvah u ahi. Ahin ka la, ahin ka le. Oh, eilungset jal, Pathen lungsetna loupi tah ka chan jeh in. Sum le pai jong, peh khat jong neilou, city jong ka nei hon lou ahi. Kei hi, phat phat ni hung kit in, chu ka lung kon hon le, ka lung kon hon le. Ani te ho, chule. Ani te ho. Lung nge, nang ngem. Ati ji hon, ati ji hon. Kani, kani. Ani te ni ahi. Lai mun a ka sopi ho ahi. Houbung mite hi kilom tah a, ngailutna nei tah a hitobang tin ho hi, ka sopite u ka nao ho hi, hitobang a ka mitmo nauva, eina pan hou a tuni chan geiya insunga jong hi, chat nauva hita hi, keima le eina cha hetoh lou amaho jong, anu te ho hi akiti uvin, koi koi kiti uvin, ti jong tu kha chan jong ka tu, ahivanga, eilungset le eikhoto dan ho hi, ka ngaito le, ka kipah val in. Amaho jong nang Pa Pathen ka thangvah e. Chujongle, Pathen phatna hi ka mu e. Pathen in lungset na hon hi kamu e. Tuni in, kahin neipui um hijongle. Kakisen hon a pat a, Pathen in eilungset hon a tuni chan a hin pui a hin panpi hon. Pathen in chan a, Pathen in eilungset a. Asopi a u ana ho, lungset a. Ngailutna kachan a chule. Atu achate ho lungset a ngailutna jong kachan a. Asopi a u ana ho, mun tina aloi ajol ho jong eikou peh uva. Katu kachate ho jong, katu ngailutna nei. Tuni chan a, o, mun tina hung kalsong ho jong koiman. Koima kahepon. Ka in neipon jong koima heponte. Kei ngailu a hung kalsong ho ahi. Kasopi ka u kanao ngailu a hung kalsong ho ahi. Anite ho ngailu a hung kalsong ahi. Nang ho hin kalamton ho hung naisai ponte, jeng jong le. Kahin lam ho nei ngaidam in lang. Hibanga sum le pai hah lai le ko lai tah a namna mun cheh a hitobanga. Nang hon. Thilpeh nang nei le. Kaka lai tah le. Oh, kahin lam lai tah le. Thilpeh nang nei le. Thil non peh lai na ti. Adih tah mong hiti kamu hi kakap man poi. Ka khosung mite ho jong, khosung mite ho jong banga, ka khosung banga. Nei jep hoi ho hi kati den a o. Pathen in eilungset, Pathen in eipanpi in. Pathen in Pathen in eipanpi. Kachate jong hinglel tah lhasam tah ahi, kei jong hinglel lhasam tah ahi. Ka inneipu jong hi hinglel tah lhasam tah ahi. Mi jong ahepoi, theipoi. Kei hi, hita hi. Koi hilang le, ngon le lu ahi ta. Koi chu koi ham nang hel hel sam va hi, mo ho ho va, mo pau pau jeng kahi. Ahivangin nahon nei hethem peh diuvin, hitobang a. Kin pha kin hoilou pi tah nei, neihin bolpeh uva, sah le lhang a neihin dat uva. Ka inneipu hi, kilom tah, haosa thi a, hitobang a kagel jeng ahi, hitobang in jong. Koima eiven teng kati poi. Neihin dat ho hi kangaito le, apute ho ahin, anungahte ho ahin, sah le lhang a, apate ho, kasei ding a. Anute ho, atute ho, khosung mite ho, haosa upate ho, loi le gote ho. Nabonchauvin, neilungset na ho jal in, nangma ho jal a hitobang a. Thil hoi thil pha kachan a, Pathen lungsetna kachan a, hitobang phat ho hi kamu ho hi kakipah uva le, nangho jal a Pathen kathangvah ahi, ahung ho jouse jong. Nahin ladoh nau ho, Pathen in sudih intin. Asang aja a sumang ho, sang som sang ja sumang ho. Keini pi o kale thu ta lung. Pathen in keiho eipanpi tin, nangho jong Pathen in napanpi tin. Naladoh nau ong hon chu sang ajan Pathen in nale thu tahen, keima pha hi chan chu tan. Amasan, hitobang insunga mitsin khojin kho um na chunga, insung mi ngailutna jal a hung kalsong sopi u le nao, pi le pu, loi le pai, nabon chunga kajana salam kahin pe uve. Ana gel leu chun, ipi dinga kei hi chulai a hung ding ham, chapang jong hitin, tia na gel mai thei chu ahin, tia chun kei hi hung kisei chen le, kapa aum talou jeh a, kapa khel a hung ding kahin, kapa toh sungkhat pen, kapa neo vang chu tunin, chulanga amasanga aumin hijongle, upa insung ti jeh a, tia jal a chu, custom dol a chu kei kahung ding hintin. Insung thu umdan themkhat kahin sei nomin. Kei chu hi, tua kei boh ti ding hitan tin, kei hung kikhailhahna hi kapa Longkhou, ijou a masa hung ding pa. Ama kapu Sonnu, Ka kiminpha ta le. Pu Thangnelsong chilhah, Pu Thangnelsong toh Pu Songjangkhup chilhah chu ahin, hiche lai insung hi Pu Thangnelsong chilhah chu ahin, Pu Thangnelsong toh sopi ana pengkhom Pu Songjangkhup chilhah lah a kei hi aman, ama genealogy a mi upa, mi naopa insunga mi upa chu kahi ti chu kaga sei hin tin. Hijeh a chu tuni insung pha, insung mi pha lai hung ding kahin. Tuni hin, thuchih in, gul chuh louvin gul hu ahepoi, ti chu, chulai a, kanaote ahin, kanu ahin. Mipa umlou teng le, mipa umlouna insung chu, ichan geiya hong ham ti chu tuna kona hi, ahin hetpat diu ahi, ajeh chu, kei jong kapa umlou a chu, hitabang insung chu, Buhse kavei jeh a hi kalo hi, nomlou hi le, nei ngaidam uvin. Hitabang dinmun chu ahin to diu ahin. Hijongle, kanao ho ahin, chule, kanu ahin. Kasei nom chu ahile, achesa phat te ho chule, hitabang dinmun damlai nikho ho chu kou le kit thei ahi talou jeh ahi. Tunia kona hi, imasang hinkho ipi hung lhunga jing le khai le hitabang hinkho in to ding ham ti lang joh ahi. Lunggel inei jouva, imasang hinkho, imajonna diu joh hi igel u ahi, igel pat diu ahitai ti chu kasei nom ahin, ajeh chu hinkho kiti hi, eiho sep thei jong ahipon, Pathen in hihen ati nile hinkho chu beiya, aphatai ati le aman eilah u ahin, hijeh a chu kanaote ahin, kanu ahin, amaho jong lungkim tah a napan diu, nasopi, na u nanao keiho jong ka um uve ti chu, lunglet na diuva kahin sei hin tin. Chule, chulanga kapate ho, insung lang ho hitoh, kingailutna ho, themkhat gasei leu. Keiho hi Saikul langa um kahin, nopni hen lang dan hijongle, insung hi, tin, kakingailut lheh uvin. Insunga boina um hen lang, hoilang hoilang hijongle, chulanga pate hon jong eingailu uvin. Hijeh chun, hitabang kingailutna te ho hi aum jing theina dingin pan ilah khom uva, ikingailut nau hi imachalsah jing diu ahi ti chu kahin tem ahi, seikhel seival um le kingaidam hite, kei phat chan chu hitahen. Tunia, Sahlei langa hung kalsong, ngailutna neitah a, insunga, Jesu nia lunghem nia, lunghem peh ve. Naboncha chunga kipana kahin phong in, Pathen in nachung cheh a phatthei naboh u hen. Thilpha bol kiti hi amang pon ahi. Hoilai hijongle thilpha ibol a le chun Pathen in lampi pi asem ahi ti jong kasei nom ahi. Tunia, naonu nengtah in ahoulim dan chu kagel a ahile, athupna vang hi, ajipa chunga hi aumin hijongle, minu kiti hi nunnem a gal jou ding ahi. Tengle, anina tahsan thei minu khat hi ding ahi ti. Ama chunga hin kamudoh in kakipah in ahi. Kei hin, kanaote chun noilang thu chan hin sei tan, kei hi pasal mu chunglanga thu kahin sei ding ahi. Keipa hi ahile, Saikul haosapu Johan chu ahi. Kei hi alen pen, achapa kahi. Amin tah chu sei le Johan Johan iti, amin tah tah vang chu kapu, Kumneilen, min lou hin, Kumneilen, Lenlei chu ahi. Amin tah vang kapa chu. Ahi kapa Samu ho chu. Thakhat a ana um khom uva, insung khat a ana cheng khom hita le chu. Ken jong, mun tamtah hin kana che jou pon ahi. Ka lekha sim a pat a, kana toh gei ahin, Ga kisei le Saikul a ka um louna hi atam lang ahi. Tukum bep a chu Saikul a ka lut ahi. Kum 50 Saikul hi ka dalhah ahi. Tukum August a tarik 6 a chu insung ho ka lut pan ahi. Insung a jong hi boina tamtah soh in hijongle, mi upa kiti ho hi insung pate a ve chen lou ko ahi. Kei jong ka chate ka tute hi, apate keiho ka thi uva ahile chun, khoilang a ding ham kihet thei louva um diu hita jeh a chu, thi lam beh hijongle kisupi hen, chate, naote, tute hinkho akimah lou nati kati jeh a chu, tu chunga, tukum a chu August a chu Saikul khu ka lut pan ahi. Kani jong chu, tuchun insung mi lah a hung pang in, naote chunga jong ka kipah e. Ahin, Lavang Sengkon a um ahin, Kangla Tumbia a um ahin, Pallel langa um ho ahin. Naote hi ka phalou pon ahi. Khat vang chu ka pau Sammu chu adam lai in, Lavang Sengkon a kahung pai. Chujou a chun, ei dalhah nung a jong chun khatvei kahung kit in Longhao kom ahi. Khatvei kahung kit in. Amasapen a kahet vang chu Haokholen ahi. Haokholen hi government service kabol jeh a chu kei jong government service kabol jeh a chu Haokholen vang phatah in kahe. Adang ho hi kana he behseh pon ahi. Hijongle ka Sammu vang chu kana he ahi. Ajeh chu, kapa chun thusim ana sei khat um jeh a chun, hichu kahung kha e. Tu chunga hi, naote ho ahin. Ipate hon eidalhah a, hijongle Longkhao ahin, Haokholen ahin, Haokholen ahin. Thakhat a khosung a nacheng khom hi, Pathen lungsetna nachang uvin. Phatah a insung hi nakisem to uva, sopi u le nao jong hi, thi ni man ni hijongle, ikihetto diu, ikihet pohsahna inei diu ti jong hi, kaga tem nom in. Kei hi kalhasam in, hoilang lang a hijongle, kapha jou tapoi. Hijongle, phat khat tengle, Pathen lungset a idam uva ahile chun khatvei le khom vang bol nau kate, ti jong kasei nom in. Tua, Haokholen hi 1958 a peng ahi. Kei hi 1945 a kapeng ahi. Kum 13 kakikhel ahi. Thi lang kon ahitan. Insung a hi, chate naote ho, gentheina hesohna ding kiti hi insung cheh hi mo kipoh ahi chu. Hung kivil hi jou hi jongle, tuni thina ahi jongle, kahung phah ahin, kalhahsamna ho ama jongle insung miten nei hethem peh diuva kahung sei, kahung tah ahi. Adeh a hi insunga hijongle, hoilai hijongle, ikimu uva hijongle, phatah a ikilengto ding jong insung mite chu, phat sottah ana um lam uva jongle, nangho koma kahin sei hin tin. Thi kiti hi Pathen thilgon ahi. Koimacha le thina ding nikho hi akisei thei poi. Hijeh a chu Pathen, eisempau Pathen thilgon ahi ti hi kasei nom ahi. Tujong, naonu Nengcha koma kasei nom ahi. Thi kiti hi Pathen thilgon ahi jeh chun, Haokholen, nache ta jong ahi. Amasa nukha i um diu ahi. Hijeh a chu, phatah a tunia, sopi u le nao sah le lhang ahung jousen, athi nia, ama vui thei a, kipah um tah ahi. Hijongle, lhasetna, hijongle, lunghemna tamtah nei jongle chun, Pathen thilgon ahi ti hi nagel a, athi masa, athi nukha jong hi chun, chapang ho toh hinkho phatah a naman ding kadei e ti, kangki sei hin, tu, insunga dinga. Insunga dinga hi mopo khat a um ding ahi chun, Pathen in napanpi hen ti hi. Hichan a chu kahung hol ding tin, seikhe khe va ama jongle kingaidam te. Ama hi jongle, kapa, tunia, umlouna, umlou nikho a, kahoulim lou a le, kapa, kei chunga, chan geiya phat a lha in, nomo sah ding. Kagel jeh a chu chairman pa koma program a jao hi ang. Tia kahin kithum ahi in. Tunia kahoulim lou a le, kapa chunga hi, iti jongle kihoulim talou ding. Kei kin ijat ham khat, kanaote ho kin ijat ham khat ahin chai a. Ama hung chung thu ho, kapa te ho, dang dang ho, ana sei jong ama jong hi, houbung lamkai ho, anung lam. Tuni a hung chu, athi dan in kakoi hi, houbung lamkai ho lah a, anung lam a kapa te ho lah a tou dan hi kagel e. Ahin, alanga alup deh duh le, katha asih in. Keima kahin sei chu, kapa te hon asei lhing lou le, keima seipoi kati na hipon. Amaho sei lhing lou hin jong kahipon. Adammo thu toh, adammo thu toh, kipa thu themkhat in sei nge, tia kahung dingdoh ahi. Adammo thu, tamtah vei nadammo jongle, keiman kana hetdoh in. Kapa hi sot laiya ningkum langa pat na chu. Jan seh le khang king don le hung kisa. Hung kisa ji. Chu ahi, athi dinga kana ginmo hita. Kanu toh kanaonu, aneo pen nu. Jan khang king don. Dan in, akap jin kanu. Aka, ang ka le heu la ti le. Keiho jong athi dan in kamu koi le. Chobon a hung damdoh a. Cho abon hung damdoh a. Chulai jani a damseh sa a poso a hung thi chu. Kei jong katahsan thei lou pen. Ahin, gel pha lou ta tin. Ani ahung lhun masang uve. Kei jong kache tapon. Kei jong le pastor pa. Tang an man, ahung houlim pa chun. Ahung houlim na chun. Hinkho hi eiho a, eipon Pathen a ahi ti. Ahin sei le cha chun kalung na khat hung. Chu, adammona tamtah um jong le. Chu kasei, tong chen adammo chu chang. Kipa thu hi. Tuni kapa lungdam sa up dinga hung jouse, u le nao, eingailu, kanite, kapate, mun chom chom a kona hung ho nahiuve. Tengle, eikithopi ho, kabete ho, jong ahin sei tan, keiman kasei chu jat, kapate hon hin sei jongle, kei sei chu, ajat chu min dia le, ana kei sei jong chu thah khat thotho in. Kapate ho nahiuvin, kanite ho nahiuvin, ka ute ho. Tengle, kapa na lam, kanungah te ho nahiuvin. Mun chom chom a hung ho, ka ute ho. Nangho, nei ngailut na jal uva, jum ni hijongle, nangho jal a mai vah tah a, kium ngam ahin, tengle, lhacha ho, achat ho ahin, lhanlai ho ahin. Nei ngailut na jeh uvin, tuni ho hi, kin kichai hih lai jongle, hung kichai thei dingin um in. Hijeh chun, nachung uva, seithem lou tah hijongle, kasei lhing lou ama le, nei ngaidam un, keima phat chan tan thei poi. Thi ni, nitsin ni hijongle, tuni nikho, adamchanu, adamchapa chengsen. Chuteng le insung ngailutna jal a hung kalsong a, Pi le pu dol ahin, tu le cha dol ahin, insung mi. Sa le lhanga kona hung kalsong ho hi. Bonchauvin, Pathen in, achomkhat, go le dai jin, eiga sunoh pah u jongle, itaonau eisanpeh uvin, go le dai ahung phan. Hitabang phat pha eipeh uva hi, Pathen ahi jeh hin, masapen pen in, Pathen kahin thangvah in ahi. Chuteng le, tuni nikho a, hiche kanao Haokholal ga tileng. Pen dol a chu kei chu upa kahi a chu kanao kati ahi. Khankho dol a chu kasatu chu ama koma kape ahi. Chuteng le, inja hung houlim a, Longkhao. Kanaopa Longkhao lang chu, kei sating Haokholal koma kape, Haokholal in Longkhao koma ape ahi. Hikom khosunga dinga chu, cheng ho, chengse kah lah thua chu kahin sei ahin na. Ahile, Longkhao sating chu tua ka u Tongalun, Saikul haosapu koma lhung kit ahi. Hiche chu ama sating chu Moirang langa che kit in. Hiche ban ban chu khankho thu, pendol thu kisei in nang le cheng chu hung um ahin. Tuni nikho a, hiche kasopipa vuilimna kina dinga thempu a. Chule atohbonpi ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei ahi. Chule khosunga haosapi ahin, atohkhompi village authority member ho. Chuteng le ngailutna jal a hung kalsonga, kapi kapu dol hihen lang, katu kacha dol hihen lang, kasopi dol hijongle, kasa kholanga kona hung kalsong ho jouse, nabonchauvin neingailut nau kamun, hijeh chun amichang cheh a chibai chu ana kibol tahih jongleu hen, kajanau le kangailut nau jal in kakhut jet a chibai kahin bol in ahi. Kasei ding dol ho hi kahin sei masangin, hiche khojol sunga haosapi, haosapu jong eidalhah kit u ahitan. Ama hi haosa te hin Lovang Sangol hi kho ana sem hih uhen lang hin, kei inko jong hi kachen lou diu. Chuteng le Pathen in kapi kapu te ho, kanu kapa te ho a kona Laibilga chapa chanu eihin lou diu. Chuteng le themna chihna hihen lang, inchen khosa dan hijongle kakisem thei lou diu ahi. Tuni jenga jong hiche kasopipau thina chunga alhan mol a kivui thei dinga gam le go ihin sempeh uva, tutua haosapi ama, chuteng le ani chenna a kin thempu a eipanpeh uva Pu Pastor, amani hi kipana jal in pon kaga silpeh nom in. Pon chu in chai un lang, amasatah in haosapi eiga silpeh un lang. Abana Pu Reverend Pu Mihem a dinga kichaisangna jong hung hi pontin, itah ho chu Pathen loupina dinga ibol u ahijeh in Pathen avel in ithangvah kit uvin ahi. Tuni nikho a kasopipau hi asating lhunna pa jo anaopa Longkhao chun ahin sei tapon. Naopa hina dol a, aman ama sating anei jeh a chu, anaopa hina dol a chu, gancha, vohcha, tu ijat ham ahi akosa ahi ti jong kahin phongdoh nom in ahi. Chuteng le, ken jong, kasanga chapang kum lhom hijongle, kakingahna, kasating lhunna ahijeh chun, kangailutna le kajana jal chun, keiman jong Saipi khup a katom in, chuteng le, kosana chu vohcha tu nga pongset in, Kakhosa e ti kahin phondoh ahi. Keima kakichoisangna, keiho kakichoisangna hipon tin, kingailutna le kilungsetna chu Pathen in hiche sanga khonung jongle eipeh nadiuva iga bol u hinte. Hicheng chu ahin, tuni hi kalungthim a kangaito chu, go ahung jot le kalungthim kalunggel ho hi akeh jengin, atha ahung se lheh jengin, Pathen in eilungset uvin, kavet a le ahung kalsong a, u le naote ho hin ngailutna nasatah in, insung hi neingailu uve ti chu kamudoh in, hiche chu keihon nangho koma thilpha kabol u jong hilou. Ahivanga chu lungsetna ngailutna Pakai jal a neinei jeh uva, go ju jongle nadin uva, nathoh kutkut uva, go kot jongle chu nathoh kutkut u hon kavet a ahile, kalungthim a kakipah lheh jengin, kap jong kakap nom leu jengin. Hijongle kalungthim a kana ngaito chu, kasopipa hi akum hi iga vet a ahile, kum 1958 na peng ahin. Ahile October tarik 10 a peng ahin. Tua hi ama hi kum 64 khongse ti ding ahitan. Ahin, chapang ti thei behseh vang chu ahipoi. Hijeh chun ama jong hi insunga mipa khat na hinkho ahin man a, tu le cha mo ahin nei thei ahitan. Chenna khojo sunga jong hi upa hinkho hin mang ahitah jeh hin, mipa khat chu hinkho ahung kichai a, ama khang jong hung kichai ding hita, ahinkho jong, ahinkho thu jong tunung tuban tengle kisei jong kisei kit lou ding hita. Hijeh chun ama hi hoiya hung kona, hoiya iti um ham ti chu, eiho Kukite ichonnau dungjuiya, ibahkai, ikaina, ikitui kailahna ho chu ipi ham ti chu kaga sei ding chu kanomin, kahet khamkhamin. Kapute ho hi khang ijat ham chan gei chu akihe tapon. Inja ka u pau, Saikul haosapun ahin sei banga chu, hiche keiho chunglang pa chu aumsa ahitan. Ahin, chukoma uma, chutengle Saikul a uma, inja kachapa Pi Thang, amau jong chu, keiho hi kapu apennau chu kaga he tapouvin, kageldoh tapouvin. Thang Elsong, Thang Elsong toh Songjamkhup hi ucha ahi lhon in. Amani apenna pau, kapu chu kageldoh tapouvin. Ahithei chena ahile, chijong chu kigeldoh kit intin. Hiche Thang Elsong son atu achau chu, chukoma um, keiho chengse hi kahung hiuvin. Khang li ahung hitan. Tua hi kapu Songjamkhup son chilhah chu, amaho jong khang li ahung hitan. Thang Elsong noiya chu, Thang Elsong hin mi upa, upa sunga chu thusim hi, a genealogy hi ihin suhdoh ahitah jeh chun, penpi dang ho chu ana kijih tapon. Kapu Thang Elsong chun Chungkhothang, kapu Chungkhothang ahin hin a, kapu Chungkhothang hin kapu Songkhothang, inja kanaopa Lungkhao, Haokholal Sating lhunna ding pa, apu ahi, Songkhothang hi. Ahile, kapu Songkhothang hin, Chungkhothang hin, Songkhothang, chuteng le Chongkhojang, hiche hin hetlou diu ahi, khosung mi hon. Chongkhojang hi iti ahile, tua, achom lam pen a asei ding chu, Ngulkhokai api nu chu ahitai. Ngulkhokai pa apu chu Pu Leojangol ahin. Pu Leojangol nu chu, U Letthang te khu ahi, Ngulkhokai te khu. Amau atehsepi chu, amau chu, kaninu hung hi ahitai. Chule, Thangkhohao kiti, Thanghao kiti hi, Songkhothang toh, Chongkhojang toh, Thangkhohao. Chuteng le, Chongmunhoi kiti hi, Saikul langa cheng khat khat jong chun het ding hiche Isaac nu, ahin hiche numei ahi. Isaac nu ahi, ka tupa ahi tai, Isaac kiti pa hi. Ahile Songkhothang hin, Samuel tua Longkhao pa, chuteng le sopi numei anei in, Chongjatin, chuteng le Thingkhohoi. Hiche hi ahin hin ahin. Chongjatin chu ahi a le, Pu Thangkhomang anu ahin, Thingkhoi chu ahi a le, tua Nemdening atepi Thangkholen anu ahi. Hiche chu ahin. Chule ka pu Thangkhohao hin Khupkhothang, hiche tua Haokholal pa, chutoh keipa Sonkhothang. Thangkhohao min hi ka lo te chu Thangkhohao Haokholen kahi. Chule ama aneo ja pen chu ka pa Sonkhothang ahin, ka pa Khupkhothang ahin, ka pa Samuel ahin. Amaho hi ka pu Songkhothang cha, u chate ho cha ahung hi kit in. Hicha, hitia chu thil chu hung um ahin. Tua hi ka pu Samuel hin Longkhao toh Kimneihoi, list tua Tuichamphai haosapi khu ahung hitan. Chuteng le ka naopa Thangminlun. Hiche numei khat toh pasal ni hi ahin kit ahi. Tua chu ka pau Khupkhothang hin tua Haokholal apenpi hi a upa Seikhao ahin. Ama hi February tarik 15, 1999 a chu ana umlou ahitai. Chuteng le Haokholal ahin, tuna beipa hi ahin. Chule ama noiya hi Thangsat kiti khat aumin, ama hi 2007 kum a chu umlou ahitai. Chule apenpiu hi Nemjaneng aumin, Chongkhonei aumin. Nemjaneng jong adam nalaiyin, Chongkhonei jong adam nalaiyin. Tua hi ka pa Khupkhothang a kona hung peng lha hi ka vet a ahile, khang hi sai khat a hung kichai e. Nasatah in ka lungthim hi ka ngaito a le, ka lungthim hi athom hao e. Ajeh chu Seikhao um kit lou ahitai. Haokholal jong tua i topi pau hi ahi. Chuteng le Thangsat chu ahile 2007 kum a umlou ahitai. Tua hi numei sicha jong le Nemjaneng toh Chongkhonei hi dam nalai e. Ti chu ahin. Chuteng le keipa a kona, keipa hin ama kona peng ahi. Pathen in aneo pen ahi vang chun, inchen khosa dan chun agenthei pen chu akihi in. Ahinla mihem lang hin, cha le nao lai gilua lang hin, Pathen in kanu toh kapa chu phatthei ana boh in. Pasal get toh numei thum kahiuvin. Pasal khat toh numei khat hi khang khing louvin ana bei tan. Ahinla pasal sagi toh numei ni hi kadam nalai uvin. Aumlou um ta jongle, chikhai in aum tahih uvin. Hita chun aum in, hicheng chu keiho insung thu a chu kahin sei hitan tin, tuni nikho a hinkho Pu Haokholal ti tau tin, i sopiu Haokholal chu iti um a, asopi a u anao ipi ham ti pa chu ihet chet lou diu ahi a chu, hiche chu kahin sei nom a chu, phat kahin lah hin tin, ajeh chu mihem hinkho hi abei ni teng le, aphatna jong kisei, asetna jong kisei behseh lou, aphatna kisei ahi. Hiche chu ahung hin, ka sopipa Haokholal hi ipi ti ding ham. Amihem hina chu mipha ahin. Injon nengchan abonchan a in neipin asei soh tan. Hinkho man hi ichan geiya hinkho ana man ham ti chu eihon isei lou vang uva chu, tua a in neipin ahin sei ahitan. Hijeh chun Pathen in alungset in ama lama kile man ahin hinkho ahin pen. Kum ijat ham hi Pathen na ahin toh ahin, chuchu injo teng la ama brief history houbung lamkai hon ahin simdoh teng le kihen tin. Hijeh chun, lunglhaimona ahilou ahile, itia thi ding ham, itia hing, chavai ding ham tia gel laitah a chu, aman jong Pathen a alung ahin peh a, Pathen a hinkho ahin man a. Hitia chu aji acha hi ahin kaihoi man ahi. Hijeh chun ama hi, amihem hina jong mipha, amihem hina jong mi toh kina loi loi behseh lou. Ahivanga chun, mihem chu aphai aphai kiti jong leu hen. Khat chu, Meitei pao hi a le, maching khat chu ibonchauva inei soh kei u ahi. Ahinla lhanglhona kasei dinga chu mipha ahi. Hijeh hin aphat behseh jeh hin achate jong hin, ipi ti ding ham, athu hi, serious a lahpeh theilou. Asei chu asei, asei maimai chu asei hi ahile, achaten ajui nom in ajui, ajui nom lou le ajui lou ti khat hinkho chu ahin, hichun tuni nikho a, ichan geiya hinkho, ahung veipa hi kangaito ahile, ken jong tahsa dinga chu kanao ahi jeng vang chun, hinkho umdan, thilse dan ho hi kavet a ahile, kapate ho khanga dinga, hiche insung hi, kapau Pu Khothang, Laigilga khangpa hi akichai tabang ahitai. Kanaote ni Nemneneng toh Songkhanei chu damlhon jongle, numei a chu phungbui chu kisut ngailou ahi. Tua hi, ipi ti ding ham, Haokholal chate a kona phungbui bou hi hung kisut kit ding ahitan hiche insunga hi. Kangaito ahile phamo kasa lheh jeng. Ahivanga chu, phamo isah vanga chu eima bol thei jong aumpon. Ima jouse Pathen in agon ahi, Pathen program ahi iti a ilung alhai jengin, hiche chu kigel mai ahin, hinla tahsa hinkho a dinga chu ivet a ahile chun lungthom ho aumin. Hichun tuni nikho a hung kalsong ho jousen, tua hi naonu Nengcha, ama jong numei ahin, ama jong aseiyin, hetna lhasam, ahilou ahile, ipi ham ti jong chu, umthei behseh lou. Ahivanga chu, alunggel ho hi sei ding ati ho chu hoitah a asei lhah ahin. Hijeh chun ama ding jong hin, taonan, kop u hitin, chuteng le insunga chate naote ho, chuteng le amoute ho toh hinkho phatah tah a aman uva. Tuni nikho a sopi u le nao hijat nahung kalson uva, kakah nauva kalhing neitheh peh uva, lungmonna neipeh uva, neitaopeh jal uva chu, hiche insung jong hi Pathen phattheiboh ahung chan a, Pathen makaina insung ahung hitheina dingin, taona eisuhmil kit hih uvin tia chu, avel a keiman taona kahin mang hintin, insung thudol a, hinkho chena thudol a kahung houlimna chu cheng chu hintin, sei dinga lomlou tahtah kahin seidoh jong um intin, sei dinga lom tahtah kasei louna tamtah jong um ahin, hijongle seikhel ho jouse Pathen minin eingaidam un lang, keiman chan chu kahin sei hitante, kakipah e. Christa mina kasopi deitah te ho, Pathen in damna eipeuvin, tunia kapupa uvin, hetlou, hetphah louva invite in bol uva, gol le dai kai hen lang, chuteng le ipi hita jongle ngailutna neitah a sopi hijat nahung kalson jeh un, naboncha chung uva kipa thu avelin kahin sei kit e. Kei hi kahile, tunia umtalou kapupau Haolal sopinu alen jonu jipa chu kahi, kamin ahile Thanglen, kaphung min chu ahile Vaiphei ahi. Ken jong kangaitona hile, khang khat hung kichai kiti hi ingaito ahile sao lheh jeng e. Kei kapute akhang ni channa geiya kanite kalah ahin, kanute ni ajouvin ahin phapou un. Alen jonu hi ahile Chongjatin ahi, keinu chu ahile Lhingkhohoi ahin, aneo jonu cha kahi. Kapu, hiche laiya kapu jong chun eina ngailu lheh jeng un. Atute huhna in a-op hi adoi jeng e. Kangaito le, tunin amaho phat, hiche khang jong chu akichai tan. Tunin abana Hokhang ahung kichai kit tan. Keihon jong kakingaito uvin. Kei hin Pathen lungsetna jalin chapa thum kanei in, numei ni kanei in, alen jo nu hin ji anei tan, tuni kanei tai ti jong hi kaga phondoh ahi. Asei ding dol hi ahile, katu, kachate chu um le, apu pau umlou ni ahi, thu asei diu ahin. Kei hi amaho khel a kahung din a, amaho dinmun khel a kahung din a kahoulim ahi. Kei chapa lenpa chu Shillong ahin. Anina pa chu ahile Lalsangmoi ahin. Athumna pa chu ahile Makhojoi ahilouleh Romario Vaiphei ahin. Amaho jong Pathen lungsetna jalin adamun. Nungah gollhang ahitauvin, numei khat nu aji nei tan, aneopen khat nu hitoh, kachapa lhunpen hitoh kaum gom u ahi. Tunia kapu pau umlou jeh hi kakingaito uva ahile, kei kahin, kachapa Shillong ahin, kaloinu sopinu Chonghunei chapa Lhunjagin ahin, chuteng le Alice chapa Johnny, keiho chengcheng hi kahung kihouto un, ipu pau hi, tuni nikho a khang khat akichaina ahitah jeh in, kithokhom u hitin, gancha, avohcha khat ahin, ipu pau kosau hite ti hi, kakinopna dungjui uva tuna keiho thum jong hi hung kigom khom a, mun chom chom a um hijongle veng, kahung kigom khom uva kapu pau ngailutna jal a, vohcha khat a kakosau ahi ti jong hi kaga phondoh ahin. Tuni pute ho khang khat kichaina khat imu tauvin. Hijongle, tua hung khang ding ho, Pu Neo ho ti tang tin, Thangtinlen nahiuvin, Tuchung nahin, Mangpithang nahiuvin. Naote ho, kisung lal u. Nani nakhangte ho, tampi kaum nalai uve, natute ho jong kaum nalai uve, ti hi kaga phondoh ahin tin. Chuteng le, Pathen in eilungset un, phatah tah eipeuvin, kapu Lungkhao pa khang a pat in, Thangtinlen pa jong hi, mi phamo ahipon, mi pha ahin, tuni chan geiya, keiho, atu achate ho hi, phoh behseh lou. Katoh theilou nauva, insunga hunga, na eitohpi uva ngailutna neitah a, eikithopi jiuva ahin. Aumlou hi kangaito uva ahile, kalung u athong hao lheh jengin, hijongle, Pathen thilgon chu, mihem thilgon khat, Pathen thilgon khat ahi ti, man propose, God dispose, kiti khat aumin. Hiche chu ahitah jeh in eihon ima ibol thei tapouve. Ipi ta jongle, naote ho, Thangtinlen nahiuvin, Thangchungnung, Mangpithang. Imacha kisunlalna nei hih un, nagang ho, nani ho, tampi, chuteng le natu ho, Shillong ahin, Lalsangmoi, Mafjoi, chuteng le, Khunjagin, ama jong pasal chang khat ahin, ama jong um nalai e ti pa hi, lungneo louna dinga, thancha khat kaga phondoh ahin tin, tuni a, umlou pa hi, aum, khang khat kichaina ahitah jeh a chu ken jong, kachate ho, atu ho, sei ding khel a chu, keima kahung dindoh a, kahin sei hin tin, sei mihem akijeh in, seikhel, seival tampi ana um intin, seikhel, seival aum ahile, Pathen min in, kingaidam tau hite, ijat chu hitante kakipah e. Sopite ho, Pathen in eilungsetna mel eimusah uva. Tu phat chana i kipuihoisah thei jeh un, amasan Pathen ka thangvah in ahi. Tuni a ken kan seinom chu ahi ahile, chomcha khat cha hin sei ing kate. Ka u umchan hi seilou hile, ka kisih ding ahi jeh. Jan hi nikhat ni, jan hi chu ningthou kah hin, ningthou kah masa ni ahi. Asopin ka u teni hin, asopin numei cheng cheng hi eikou khom uvin, Meitei hon ningon chak kou ba atiu chu eibolpeh uvin. Aman ana sei a chun, che bol ding a jong chun, alunggel a hin, ipi iti chan ihin ding kihelouva, ahilouleh itobang phat imu ding kihelouva, hiche kaboldoh ding ahi ti hi ana ngaito lhon ahin ka u teni hin. Ahinla, amani hin neilou chagat jeh chun, sopi numei ho chu thil neo khat khat beh chohpeh ding, kachohpeh jou lhon lou ding ahi ti ahin, akiphalam lhon in bol lou ding ti lunggel leu hin aum lhon in, nikhat chu kache lhon in ahile, keinin jong kaseipeh lhon in, nahon imacha neibolpeh u kihon kangai tapouve, neingailut uva, an nei apompi uva ahile, tun chu chu kakipa nau ahi, chule asopi le sopi kakimuto uva, nangho toh maicham hi semkhom diu chu, chu chu kadeichat u ahi katiuvin. Ahile amani jong akipah lhon in, hitichun ankong kaum khom un, keiho sopi numei cheng in jong kanei sunsun, kanei khamkham u kachoi uvin, hitichun hiche phat chu kamangchai uvin. Ama jong tu phat a kaman lou ahile, iti phat a, iti uva iman ding ham, iman lou ding ham ti chu agel ahitai che, apat a hi ama lunggel hi. Pathen thilgon jong hung hi intin ama lunggel hi aban ban a chu hung mai, ningthou kah ni, map ni ahung hitan, ningthou kah ni ahi, hilanga kona hi ibotdoh ding, doctor a chu pui ding ti ahi, anin khulanga lhanglanga nu koma hi gehdoh a, ama hin avetsah ding ti hi ningthou kah ni a kasei pan u ahitai. Ningthou kah ni a kasei pat u ahile, ipi le ipi hung kisuto am ti chun aban ban in ahimo na ding ahung um, hung um in, irai ni ahi, Thangjani jingkah tengle nache teitei lhon ding ahi kati in kei hin. Ahile Thangjani jingkah hin jingkah matah in kathou in ahile, tulai a hi ipi kati ham, matah tah a pung 3 makhai ahiloule pung 4 a hi kakhang ji. Kei kakhah chomkhat kangah in, chua hi phone kabol a ahile kakigol lhon poi ati, na u kadam thim hih e ati in, adamlou jeh a kipui hen kiti chu, kadam thim hih e ati in, anom hih e ati. Ahile ajing a hi, jingkah a hi kasei kit a ahile, kei chu in a kaum jeh chun kei chun phone a khatvei le kabol in chule, kei jong kache ji in ti chun kakihoulim khom khom jiuvin. Ahile, map ni jingkah beh le vang, phai a nun jong, chongnei in jong, map ni jingkah beh le vet e, Thangjani chu bon ahi jeh a chu che thei lhon lou ahitai. Thangjani jing, map ni jingkah le hin sol in lang hin atin, hiti chun kei jong kache kit in, kasei kit a ahile map ni jingkah in, tu jingkah in katha tha e atin, anom kit ta hi e ati. Ahile, Touningcha hi ahung in, lou, neitin, ipi ham matron atin. Matron jong chu um soh lou ta chu matron fel khel a chu flagyl um a e, chu choi in katin, kachoisah kit le. Achu nesah kit le ka e, tha thei kit ta hi e. Ahile, sun lang a chun kei map ni sun a chun kholai a kache. Ahile, tuni hi katou khom uvin sun a chu katou u ahi. Touningcha toh, chule Mangpi Thang jong ajao jap jap ji in, Thangpui in ahung vah doh jap jap ji in ti chun katou uvin, kaum uvin. Nilhah lang, nilhah kai gei chun katou khom uvin ahile. Ahile tua hi Vasti teni nupan sum ahin poh hon a ahile Vasti teni nupa ti chu, ka u Lalchannu, Motnung a ji neinu khu, amani nupa jong hin sum nahin pe lhon nange ati. Ama hi sum le pai neilou jeh jong hin akisong lel mama jeng in, doctor che ding, atha jong se mong mong a hi doctor che ding hi. Ahivang a hi keiho hin kano kano jeng u ahi. Ahile, nilhah lang beh teng le che lhon jeng in kati in. Kei jong kahung man lou ahile, la Vasti teni nupa ahung ahile, hiti chun ana kihou som uvin lang nangho cheng chu, ana ching katin. Bara ding hichan hi, ichi kipu in lang, jing teng le, avat vat in hung kivet uva ahi teng le, in langa keihon kan suhto kit diu ahitai kati. Na bahar diu, kati in kape kit in, tichun, kadalhah in, kei jong chu nilhah bon phat hung hi phat chun kache tai. Ahile, amaho chu chuni jong chu mani nilhah hung che kit lou ahiuve. Ahile ningthou kani jingkah hi matah kahung tho a, phone jong kabol talou chu kahung a, kahung a ahile ana lel ahitai. Alel in ahile, ken jong, ahile ipi dinga tuni a chu jan hi ahita i um um uva, ahile tuni a hi ipi dinga hita hi nana ti hitam. Gangtah a kigot diu ahi, naote ho chu ana imu nalai jong umin, thoun, thoun, napau hi banga dammo a, ipi dinga naho nalut u ham katin kei jong chun kaga ho sal jat jat in. Ahile ahung thou sau sau uvin tichun kagodoh uvin. Ahile, lum nalai, lum nalai ahi. Khongai te di o, ol tah in hung thou vinge o, ngatin henge kati. Ahung thou ahi, amai ima pom jeh chun, amit hi aha jou ji lou. Heu le, namit chu hah in lang in ve tang kati. Amit chu ahin hah in, in ve le. Achu, phaya ani chong ni koma nache ding, chuteng le doctor nakivetsah ding, kati in. Nache ding ta chong taona kaman ding, kati in. Hiche a hi, ka u hon jong eioimo mai thei u e. Ka u ho hetsah ding ka u Ningcha koma kasei. Phale sile, keiho chu numei kahiuvin. Heuleng koma chen lang adang dang koma che lou lang, Heuleng koma chen lang gasei in kati le. As, amaho boi jing toh kiphat lam a min hetsah dau tin in het phat phat teng ule hitante ati. Ahile cha chu ken jong ahile, he o, taona kamanpi di chu o, he o lal kati le, henge ati. Cha chu, achena dinga hi taona ka, sangkhol ima hi ka a khelpi uva. Sol u. Ahinla cha hung chu ama vang hai le le. Cha chu kasol in ahile, achom le chom lou ka in pung 11 makhai ho don ti ding dan diu hin hung um tapoi ti thu hi. Ahile, kangaito a ahile, ken jong, sum le pai hijat hi pouvin lang, ahin thei thei hin bol un lang, hung kive phot phot uvin lang, ahithei a le, ahithei thei na, hin sei kit na teng le chun, hin ngaito kit hite kati in sum jong kapohsah kit in, kapohsah be kit in hiti chun kasol soh ahi. Sum le pai a, idam ding ahile sum le pai a lungneo ding ahipoi. U le nao kiumkhom, kium cheh a, ipi dinga nalungneo ham kati in ken jong hiti chun kaphoh in ahi. Kei umlou kah hi ipi ana sei ham iti le. Ka u ho koma, basti ho koma hi kei umlou. Ani teni lunglhaina dinga kache mai mai ahi ati. Kangaito ahile, ahile doctor a kache chu che nomlou sa sa chu kasol jeng ahin. Ti kahi dan lhon in aum tan keini chun. Keinin la dam ding chu kadei mama jeng lhon e. Tuni a thusim ahung kisei sei ahile, dindoh a seilou ding chu kanop lou, aphat asao lheh vanga chu kahin sei e. Ajeh chu ama hi abeina ahitan, tua kasei lou a chun, tua chu naote ho khang ho hung hi ding ahitah jeh a chu kahung dindoh ahin tuni vang. Jan hin katin kakap, tujan a mit khatcha sing louva katou khovah kei a. Tuni vang kap taponge kati a kaum ahi, hijeh chun na. Hiti ho chu kaga sei nom jeh a chu. Ama la dam in ahung kile jou tapon tunin. Houbung mipite ho chule khosung velsung, houbung sung chule mun chom chom a um a kapi kapute ho, kasopite ho nahung soh kei uvin. Kakipah behseh in. Nangho chunga imacha sah jona ding aumpon. Naboncha kei, nachena diu hijongle, kimutona diu hijongle, nabonchauvin salam kahin bol uve o. Hichan chu tante phat asot val in. Kei jong phat chomkhat kahouvin nom in. Pastor pa, chule haosapi, haosa ho, houbung staff ho, chuteng le hung kikhom a, kapi, kapu, ka u, kanao, kasopi, kaloi, kagol hon. Hitabanga nikho mihem in nikho khat a kin ni le thum kikop lai tah a, ka u, i khat, i sopi pau vuidohna ding le akin chaina dinga eihung peh uva kasopi u le nao ho jouse kakipah in avel vel in kipa thu seiyin salam kahin bol soh kei uvin ahi. Chuteng le tua chu, ka u hon, adamlou thu themthem ahin sei uvin, doctor a pui chu kei kahi jeh chun, ka umdan u chu phat chomcha khat doctor a kakivop thu hi kahin sei nom in ahi. Ipi ti ahile, sei bangin hilanga ho hin doctor a dingin ahin sol, ahin sol un, kei jong phone kahin bol in, hungin, hungin, hungin kati uve. Ahile phat hung kikhat, hung kikhat in, ahile, Jakob ni a jong chu, he o, nang hin natahsa kavet le adam nahipoi e. Ningkum a chun, aman sugar anei in, ama hi gongset jeng ahi, oi jong hi pasat jeng ahi. Ahile chun phai langa kakou seh in, ka u toh hung lhon in. Ahile kahin jen a ahile, Pathen lungset in kitopi in, hapta khat kei koma um chu pura normal ahung hin, atahsa jong ahung hoi doh in, agon athao jong chu hung hoi bep seh u hita. Ahile, khosung mi khat le ni in, as na u chu iti nan jen ham, adam in ahoi lheh tai, ati jiuvin. Henge, henge kati jin ahile. Ipi hung ti ham tu chunga chu ahile, umdan hi hapta ni, ahung kipat thim thim hi toh hapta thum tabang hi di dan ahi. Ahung, atahsa hi hung pom jeng a. Ahile, adang chu ima behseh jong chu aboi sei lou. Hitia chu, hung pom, hung pom a, ahile Jakob ni a, he o, Monday ni le nahung lou le hithei lou ding tai. Na serious teng le vang kei jong kaboipi jou lou ding, ipi jeh ham kei jong kahat lou ahitai e. Tilin ijat boipi jong le, nikhat in mi ni thum chang boipi jong kho kasapui ta vang kei jong kajou lou. Chijeh chun nalel teng le nahung lou ding ahi. Nalel kah nahung teitei ding kata phone a ka. Asi ipi ipi nasei sei jeng hine, kei vang radio bou kadei, radio chu ipi ham Jakob in hilou jong kachoh teitei ding kati jin. Ahile, asi kit tai. Ivet phat ding ahi, ati kit in anat chu seilou chu. Monday ni a hung uva hia, Saturday, Sunday ni gei a chu radio sem phat ding chu ahin sei nalai chu. Soi, ati a, hoi kati le. Radio hi TV sem phat ding ahi mo, ati le, akhai chu la gal a phone a jong kihe jeng. Ahin nadam ding gel louva, ipi ding ham radio nasei sei jeng, isem ding chu, athah jong ichoh ding chu kati kit. Ahile ahung mong mong kit tapouvin, kei jong kalungthim hi ana tan ahi. Ka u hi ipi ding ahi nge, ijou a ka u ten ahin sei bang a chu. Kagel le le la ka u hi. Keiho insunga, kanu insunga dinga ka u hi ama kei dan dan chu ka u kei de. Ka u kei dan. Puja thona ka ngana. Hiti chan phai sunga mi ijat hin boipi lang ka insung kin hin mi kin hin ijat kimang chu jong le Pathen in hatna damna eipe. Puja thona mun parking koma khu kei kisel u chu. Ita hi kabohkhup jeng hi black top lai ta ho. Ale gari hilang ahung le di chu kavet le. Gari hi khatcha hung le. Ale hilang chu hi de ti lang ahung de. Ale kei jong chu kalung hi sungol dan le. Kakita chu tong kakhup bu jong hi. Kho a chi lai jong. Ani ni a chu kakhet hi vang a chu le amaho hung lhun chu. RIMS kajon ta. Ken amasa chu private na kavetsah nauva chu vetsah ding hi kagel. Ale chi dinmun ding chu hithei lou de hitai. Amahon jong achoma nei admit ding, eiti thotho ding ajeh chu ka u chu serious mong mong ahi. Ale phat chu kei jong ahi adang ipi kijon dan hi a. Phale se hen lang jong le All India dinga, North East a dinga jong RIMS chu sangpen hin kinep um e ti chu kakigel lha in tin. Kajon pai pai RIMS a emergency ticket ka in kei chu gangchel in kachen kanaote hon ka u chu aboipi uvin ahi. Doctor khat in ave in chu chun emergency room a kalut u chu. Ale lou la ima ho chan pi la ka u hi ahi hung nom dom in tin. Amit jong hin ha in te. Kagel le ka u chu amit jong ha mong mong talou he o kati lou hoi ati. Namit ha tu mo kati le te hin bol chi chu ha jou lou ai ma nga chu kei ei bet chi chu. He o namit chu chi kalai thei talou kati le i ati se. Ale doctor nu in ni ja tam ana na apom na he ati. Doctor, hapta ni hapta thum tabang atan. Ipi dinga ham akipat a nahin pui lou, hapta ni hapta thum a hin nahin pui, mi sei ding kei tan. Ana akitest jouse chu abon a hi, ana nem lou hi soh kei ta. Ale ka u chu ahin ding, adam ding jong katahsan talou. Ati le ti lou, kei chun lou hin kap kap uva chu le lou, chan sut chu kap kap jeng injection ho pe chu. Ka u hi hung hai nom ding, hung dam ding. Kati le amaho hung kit le lou hi ICU a um de, ti kit ICU a um de, kagel le kadat thei kit poi, ka u dinga chu kagel le ja chu ama hi. Pura thinglhang mi mong mong jen jong kijen nom lou, phai jong che nom lou. Mo phat phat a pha jeng hitia chu hinkho man de ti. Ahivang Monday ni chu hung hi jong le ken kagel dan a vang chu in a chu ama hi bei nom ahi di dan ahi, um dan chu kavet na ahi. Ahivang a chu Pathen in asei bangin ani teni kichatna jal a ati tabang bang a chu ahulang mun a chu ahinkho bei ding dan a chu um hi di dan in jong kagel in. Ale, ahung bei phat na hin ka u te ho jouse, ka nao te ho phone bol thei jouse chu, kabol in kabol chai phat he o. He o ho jong tua hi pung hi, 10:30, 11:30, 12 lhah ding pon ahitan phat a chu, koimacha in a umlou ding, hiche jeh a chu, ken taona kahin man ding, chuteng le in lang ijot diu ta chu ong katin, kei jong hospital sunga emergency room a chun taona kabang in Pathen, ka u hi ahing ding le adam dinga, kahin pui ham katin kagel ahivang. Nangin hilai mun a hin khobei dinga pha nasah ahitah jeh chun tua hi in lam kajot ding hin gari hihen lang ahilouva ahile lampi kah hijongle nangman ka lampi din eigon tin ti taona chu kamang jeng in hiphat chu gari jong kahin hol u le petpet in kahin mu uvin ka u te ho jong ahung lhung soh kei tauvin hiphat a chun kahung lhung uvin in kahung lhung uvin ti chu in khosa thim chomcha kahin sei in ken kapohnat pen chu ipi ham itile phone hin bol jin chu itile hoi itile itile hung ding nati ong ati tu iti ding chu kagel le kapohna in ating le khang kisut dungjui a chu kavetna ahile kapinpi lhon chu pasal um talou kapaneo kapalen cha ho chu Pathen phattheibohna jal chun um nai chi tahtah kagel le kapohna hijongle tunia mi hijat sopi u le nao hung hoi kidang kasa mong mong e. Ka u teni imacha hilou hivanga chu insung keiho insung genthei chaga hijat nei hung bop jiuvin avel vel in natoh phatna jouse Pathen in ajat jan phattheina boh tauhen chu keima phat hitante. Phat sao lheh hen lang hijongle nei na ngaithei uvin lang. Tuni hi kapu chunga thu kaseina ding phat aumlou jeh ahi. Kasei got ahin Pathen lungset in, pute chu kahou nan ahivangin, kapute lah a kanu toh pengkhom a dinga kapu hi achaina pen ahi. Kagel le kalha Keiho cha hi kapate lang sanga kapute langa hi kingai kahi ve. Kapute hin eingailut dan ahi. Asei jong kahepon. Chujeh a mihem khat na ihung pen ahile, puten eingailut nau hi dangdang, mi dangdang in eingailut sanga puten eingailutna hi aloupi in alen e ti kapute jal a pat in kahen jeh chun kapute adamchang ho chunga jong kipa thu kasei nom in, natute ho neingailut dan ahi. Kapute, kapu hi kahung sei le, mi amu a le mo kipa pa ing ji hi. Ihung ngai le neilou, imacha nei ji lou a chun me khat beh hilou a le acha khat beh kipu o e ti ji. Ama hi kapu hi atahsa alhahsamna vang hi ahung sot thim tan. Ati jeh a hi ei jong ihung che nei doh ahile kalung atheh theh jin, kanu toh kakihou seh le, ei hi kapu la hi ichan aphah tam ti, damdam hinam ti le. Adam ahile, kanu jong adam e, adam lou ahile tuni hospital Sekmai a kapu hi kagave in kati ati jin, kanu toh kakihou seh le, ani aphat seh tabang hin kadoh ji ahin. Tua hi isei ma bang uvin, khangchi toh la chu, kapute ho hi, kanu toh pengkhompi sopi ho hi umlou hi kaga gel a le thumhao chu kakisa lheh jengin ahi. Tunia kasei nom khat chu ahile kapu alen pen kapu Seikhou thi chun la, chapang cha nei kihin athi lam ipi ham jong kihe lou hin. Ala kapu Sat ahung thi kit in ahile ama thi chun lekha college na kisim lai hin imacha jong kibol thei pon. Ahile tu kapu Haolal ahung thi ahin, jan hi chu kagel ahile kapute, kanu toh peng dinga jong achaina pen ahitan. Hijeh chun atute numei, ajinei ho beh katiuvin ha, ateng le ama chanu jinei doh katiuvin ka u Milan ahin, kei kahin, kanao Chingnu ahin, chuteng le kanao Vasti ahin. Eihon jong ipi ham khat beh, ipu pau, tuni kina hung ho hi, imacha ibol thei um hihen lang hijong tile, themkhat beh podoh ute kati a chu, themkhat, keiho ucha sese lang kapu hi, akinchaina dong hung u hitan, ama ngailutna jal a chun, keihon jong sum themkhat chu kapodoh uvin, kapute hon ipi ahin gompi hon, vang chu a detail in jong kahet tapon. Chuchu themkhat kaga sei nom ahin. Thumhao chu kakisa lheh jengin ahi, ahivangin, kanu toh pengkhom kapute ho um ta hihen lang hijongle, Ka pute ho dang jong ka nei nalai in hijeh chun, ka lhasetna chung hihen lang hijongle, kinepna ka nei tho nalai jin, lhase lheh jongle ka pute dang jong ka nei nalai ti hi ka het jeh in ka lhasetna chunga, iti sei ding ham, kinepna, kipana ka nei nalai ti chu ka ga seidoh nom e, ka kipah e. Ding Pathen lungsetna jal in. Pathen lungsetna jal in tuni chan geiya Pathen in ka pa ahin puite uva ka gel loupi ka sa behseh in. Pathen ka thangvah e. Tuni tua ka hin sei ding le Pathen thangvahna thu ama chunga Pathen ka hin thangvah ding ahi. Ijeh inem itile, keima ho lunggel a chu ahinkho man, ka neo lai a ahinkho man u chu gel a ahile, ka u ho jong aneo thouvin, keiho jong ka neo in, ju le sa hinkho na manna te ho chun, ka ga gel a chu, ana ngol liu jeng ahi, thi keiho jong mu, mi banga amu jeh a ana vei ji chu. Thanga toh ka kivet tu hon in ka nui ji hon in ama koma hi umlou ding, tisa um tah hi kati ji hon in, ahivangin Pathen lungset in, hitabang te ho chu ahin ngol in ka lunggim dan dan a chu mun khat na hin bazar but dunga ahilou le athi in ahung kikou dem, lei dunga hung kitang lha dem ti pou chu ka gel jiuvin. Ka nu jong imu lou, keiho jong imu khop lou a ti chu hinkho ka man hi. Ahivang Pathen lungset in taona jal in ahinkho chu ka ga hi, ka ga gel ahile, 2008 ahilou le 9 a chun Pathen in ahin lungsetna te ho chu ahin geldoh in, Pathen lungsetna chu mo a koi lou a, aman jong Pathen ahin lungsetna, Pathen in akhohsahna chu ahin gel a, ahinkho te ho chu achesa ho sese, kidah um sese chu ahin dalha a, ju le sa te ho ahin ngol a, Pathen ngailutna sangtah ahin nei a, keiho jong eihin ngailut uva. Hiche jeh a chun Pathen ka thangvah in, ahivanga chu lamlen a potdoh jongle ju le sa ahin ngol vanga chun, iti ham mihem hina chun bu aneh jongle akive in, ahung lut nai le amit akive in ahi. Ahivangin kin, akigingcha thei mong mong hin hitabanga chun lunggel akinei jin. Abu neh jong alamlhah jong iti aneh am. Ju le sa neh ho chun akhut u jong hi alhah uva le kihe, amit u jong kihe ji ahin, hijeh a chu ka vet vet jing jing kapa chu. Akingailut dan dan chu hichan gei chu ahin, ahivangin Pathen lungset in nikhat hi kapa Jamjang toh in a hi aniseh a jingkah nikhat a kihou ji hon ahin, kapa Jamjang ho tho tho le hung tei tei jin. Akihou hon na ahi, kei vang ju hi, ju thu kihou ji hon ahi, ju nam him him jong kahe tahih e, Pathen lungset in imacha kahe tapoi ti. Hiche ni a pat na chun kahinkho a chun lungmonna kanei in, Pathen jal in hitabang chu kanei tapoi ati a chun imacha ginchat lona kanei tapon. Chua pat na chu Pathen ahin hetna pat na chun Bible akichoi in, labu akichoi in, houin ajot amasapen a ajot ahin seisoh kei tauvin, ahin jotna pat na chu tuni chan geiya adammo louva ahile, houin jon louva umlou, pung agin masanga kigochai dima, akigochai chai le che a kache te ati ahi. Hitabanga Pathen lungsetna ahin jom a pat na chu lhasam louva ahin juina ti ho kagel a Pathen loupi kasah in, Pathen angailu in, hijeh chun Pathen avel in kathangvah kit in, chuti hile masanga chu mi tamtah in kapa neo athi a chun ama athi ana hisah tah in, athi ding dinmun ana hi tah in Pathen ana het da le. Ahivangin Pathen ana het jeh a chun akum chu sotna thi ding hinkho chu Pathen in ahin joppeh be in, Pathen in ahin jopna chungchona chu tuchan gei hi hung hing a. Jan hi 2022 gei hung hingdoh Pathen in leiset a dinga eipeh kapa jan hi chan gei a chu pung 11 minute 56 ho gei chu Pathen in hinkho hichan gei chu ahin joppeh in Pathen kathangvah in. Ating le apengthah ni a asei ala ngainom chu ahile, iti sei, Bible a thu um hi ti ahin kanu Nemboi in eina holdoh peh hen lang keihon jong Pathen ngailutna jal a kahin sah ding ahin tin, tuni nikho a kakipa dan hi, ka di kati jongle kipana a kanei hi jing e. Ajeh chu leiset a hi kei gel a chun tuni nikho ahin ju le sa neh nang thi tale ha ka di kakisih di dan chu. Leiset a jong thi ding, van a jong thi ding, tonsot damun ajot ding ti chu kagel in ahivangin Pathen lungset jal in thi khatna bou achang e ti hi kamit tah a kamu ahin. Leiset a thi jongle van a tonsot gou alu ding ahi ti hi kagel ahin aman jong. Ating le kakisih louna khat jong chu athi nom behseh jing in adam lai jong chun thi ding thu ngen asei asei jing avel a hin. I kihoulim a le, ama toh i kihoulim le Pathen thu bou ahi in, in i hung jong le Pathen thu bou. Kei kathi nom e, kathi nom e, ati ti jing jing, ipi ham nasei sei ji, thi chu sei hih in. Imacha jong kipang talou, ti jin, imacha pan lou sei hih in, phat chomcha nanei hijongle, Pathen a dingin kitoh khol loi loi jin kati jin, aman jong anui tet tut jin. Ating le, lou jao a, kulbung khat akeh a, imacha apan lou vang, dettah apan vang a, nang jong insunga, imacha bol thei hih jongle chun, na um phat phat le kalung mong ahi, kati jin, thi di thu sei ji hih in, kati ti jing ji hin, einuisat jin ahivangin, leiset na hi, ngailutna jal a Pathen in angailut jeh a hinkho ahin kilah tan tin, thina chung hijongle kalungmonna chu kahin sei ahin, Pathen loupi hen lang, ichan gei Pathen in angailut ahin kigeldoh jin. Hichu hin tin, ating le jan hi thina themkhat kahin sei nom chu le, kalou di kati vang jan hi chun, mihem ihi jin imitlhi hi Pathen jal a chu Pathen thangvah ding. Pengthahna nei a thi jeh a chu Pathen kathangvah nom ahi e, pengthah lou a thi le kakisih di dan chu insung mite jong kisih in tin, khosunga houbung lamkai na mipi jouse jong kisih di ahi ti chu kagel e, pengthahna dihtah nei a thi jeh hin Pathen kathang, avel in kahin thangvah kit in, jan hi nikho a kanin tah a eihin suhthou, jan jong ka imut lou hitai, ani ni thum lang hi vang. Kalunggel in kakap, kakap jing jin, imacha la kalo thei ji hin, jan hi chu kanin matah a eihin suhthou in, kakigu in, kani ho koma kasen, kani matah a in lang an dal got le, doctor a an podoh diu ahi, kei che tange, kei in kou tauve katin, kache in dukan a, Radiant Star ngai a kanga hin. Ahung lhun lhun vang katou in, kameh pai jeng hi, kamang chu kagel a hile, kaleitul sese mihem ana kigol in. Avom jing a ana kivon in thim le lut in kahung in ipi da thing ana sit so so jeng u ahi. Thing na hiti sit jeng u hitai bang thim le lut na hi kati. Hicha a kahung kha chu kha pai pai jing, imu talou a hinkho kaman pai pai ahin. Ahin. Hiche chu kagel le kalhun lhun a ka inkote koma seidoh lou a kapa chunga chu kisihna nei khang kate ti lunggel khat jong chu kanen, kalhun lhun a chun akong kameh in akeng jong chu kapom khatvei le, boinu eilhun jang peh o tin kalhun jang peh jin, akong chu kasot kasot jin, kakhut jong chu phai gei kasot chu kakham jing ahitai, khatvei le kahe lele jing ahivangin thangau jong chu khatvei le kasot sah jin, ating le phai kalhun gei chu kameh gen, athi gei a chu Pathen lungset a kameh a, alol kakoi, kakoi themkhat tui jong katui chu athum jin kadonsah sah jing jin. Tui chu athi ding kon a chun tui in donsah o atin kaga donsah le, ava lut chomkhat jou a chun ahung kinuh in, atin. Cha chu ahinkho bei ahin, Kuhkai jong chu. Chomkhat a Kuhkai jong, Kuhkai jong chu kavet dan le, Kuhkai jong chu kavet na hile, amit chu asen jeng tan, imacha le keihon jong kilo thei le, kakilunglet sah a, kanu jong chun doctor ho chu kinahpi jeng de ti chu. Nurse ho chu kinahpi jeng de tan, ken thip be be o ipi ni, nurse ho doctor ho khut na toh, mihem hinkho um ahi e, Pathen khut na um ahi kati, tia chu kasei ahi, mihem hina ahi vangin. Kei jong doctor a chun kamitlhi lonsah lou ding, lunglhaisel a kapa chu hin kipoh jing ding kati, kamitlhi lon lamcha jong kakihet hih in, ka u Khai jong chuting amit chu ivet le sen jing, akisel sel vanga chu, ivanga chu, akipusal sah in Mangpi Thang ka chun amit hon chu tol thei lou sa sa chu tol sah jing hon. Kani toh keiho loi chu imitlhi longa, kani chu la peng jing, kanu la chuti jing ta. Chomkhat jou a hiti chu ka u Khai jong, chomkhat jou a keiho loi chu, u pu la hi la chu ka um jing, ima chu imitlhi chu alon lam chu kihe jing lou ahin, jongle Pathen lungsetna jal a hin ding akidei lheh vanga chun, hing jou lou hite, ICU a chomcha khat aumna ding chu ngah uvin aga ti le, hiche kah le le a doctor ho ga lhai le le kah chu, Pathen in ahinkho na lah hitan, Pathen khut na um ahitan tin, hijeh chun, mi jouse chunga kakipah e ti chu kahin sei ahin, kabon, ahung jouse chunga, naboncha chunga Pathen in phattheina boh hen lang, chuting le, adalha insung mite dinga, lhagao a, ka u teni ahin, kanao ahin, pasal ho hi, numei hila numei, alamdang a kium tan, kanao te ahin, ka u teni hin, lhagao a pengthahna lentah anei uva. Kapa khonung hi ajui theina dingin lungthim cheh in, lungna tah in taona nei geldoh un lang. Ating le a insung mite alen neo kahiuvin ama tabang. Pakaiyin ama hin, eina lamtu bang uva kihon jong ama lang kajot thei uva insung mi kakikim theina dingin taona nei, vana kakikim theina dingin taona nei geldoh cheh un ti chu kahin sei ahin tin. Kasei khel kasei vah um le nei ngaidam un lang, tahsa lama hatna, lhagao lama machalna kanei thei ding hatna nei gel, taona nei geldoh un lang. Bible a thu um hi, ti hi 160 a khat ni kapa pengthah kum a ahin sei ahin, ateng le chu Christmas a kum khat family song a kana sah khah u hi date 27 ni a. Hijeh chun tela chu chomcha khat hijongle kahin sah diu hi, phat sot lheh jongle apengthah la hin angainom lheh jing jeh a chu kahin sah diu hi. Phat chaina kahin sah diu hitai. Pastor pan phat ahin man le, phat chaina jong hung mai tan tin. Insunga tute ho, Memjaneng ahin, Songkhonei ahin, chuteng le Alice ahin, chuteng le Vasti ahin. Amaho a kona hung peng chate chu, hiche insunga dinga chu katute u ahin, amaho cheng jong chun, gancha khat ahi, lhingsetna a khosa u ahi ti jong chu kaga seidoh nom ahin, chuteng le, neoja lang sese hin, upa lang teni chun kabol tauvin, neoja lang sese toh, in neipa Thangtinlen in jong, pa nikho kichai ni toh kilhon a chu, gancha khat a khosa u ahin, gancha hi atamin, hijeh chun lungset tah a, lhanmun chu ijot teng u jongle, ache jong um intin, ache lou jong um intin. An neh lou a vang chu, nei chepeh lou diu ti hi, nache uva le neh lou a kibu ding ahitai. Tama tama hi bol le me tamtah kigong ahi chun. Hiche chu thupi behseh lou ahi, ahivanga chu nei ngailut nau chu asahna ding a kanei pouve, hiche pa chu nangho nei ngailut vetsahna chun bu lhingset a ajona chan geiya ankong chu ei umpi un lang, ache ding hon ei chepi un ti chu ahin. Vasti in ahin sei Bible la chu ahi a le, Pastor pan phat achai teng le, phat chaina la chu ahi. Enge. Pasal ti chu kapate ho a kona, chapa pasal ti chu hinkho, khankho thu chu kichai tai. Adih tah chun kisei le, numei secha hijongle. Chongkhonei in ja hung dingdoh nu chu katunu Priscilla ahin, Pu H Tuboi, chuteng le aloinu Chongkhonei, amani a kona hin, chapa khat toh, numei ni, numei thum toh chapa khat apen. Hiche lah a hin tutua hi, ga het thei dinga chu, kichoi atna jong chu ahi deh pon. Themkhat hinkho iman lai sung uva chu, minu mipa nadei u chu IAS officer, doctor, engineer na ti ho chu idei u ahin. Tua chu kaga seilou nom chu ahile Pathen loupina dinga chu katunu Priscilla ahung dingdoh nu chu ahile, Pu H Tuboi, tin le Chongkhonei amani a kona, Laigilga amasapen numei secha hijongle, MPS nu chu ahi, tua hi DSP Churachandpur apoh ahi ti chu kaga phondoh nom ahin. Pathen loupina dingin ama jong ga dingdoh kit le phante. Ama hi tutua hi DSP insunga hi keiho hi imacha hi hijongle, apute jong kakithang-atpiu, kakipapiu ahi. Ching ga dingdoh te jong hi Sericulture Department a Inspector Pathen in apeh lhon ahi jeh chun, chulanga Pu Pau insung mi mo lheh jongle jong amaho hi Pathen in alungset louve ti chu Pathen loupina dinga kahin phondoh ahitan, kakipah e. Kipa umin, insung mite pha, hichan chu hitan tin, tun nulam ho pha, hikit u hite. Phat masapen in, Pathen thangvahna kahin pe nahi. Ahi chu, ipi dinga Pathen thangvah ding ham ti ahile, tuni thi ni hijongle, thi nam lou hile, kingailut nam pon tin. Thi nam lou hile, thilpha bol jong kilhasam intin. Tengle thi nam lou hile, mihem kiti hi, apha himhim kibol doh lou ding ahi. Tia chu Pathen in eipeh u thina nikho, Pathen thutepna nikho khat ahi jeh in, Pathen thangvah ute. Ani channa in, Pakai jal a, ja bol dinga lom tah, Reverend Pu hi, tohkhompi ho hi, jana kahin pe nahi. Tunin, lam pau, eidalhah nau hin, Phat program chu asot tai, kakipah lam e. Achun ngal jeh a chu kahung ding ahin. Kan lampa hi, keiho hi, nu lam hi katam thim uve. Churachandpur langa ahin, Saikul langa ahin, Moreh langa ahin. Ahung thei chan chu kahung kim ding ahi. Ahung lou hi dammo jeh ham, ahilouleh, dammona boina sangtah ti ho chu ahitan, 100 lah 80 ho chu kahung doh ahi. Chea chu keihon, ngailut jal a chu kahung kalson uva, peithei kham kham pon sili pipi ho chu jan lha pat a chu, ahin pu ahitan. Tengle, jan lha hung lhung loi, tujingkah hung lhung loi chu ka um uvin. Ka nu lampa u hi, chomcha, hung dingdoh ngal in gasei leng ama hi, mi ngailu, mi pha ahi. Tengle, thusim tabang in khat gasei leng, ngailut, lolhinna, tengle damtheina hi. In ahin a kholai leng che uvin ahile. Chun, kot akiu uvin ahile. Chun, in nei nung po den ipi ham ti ahile. Keiho lai hin, nadei penpen kipuilut hen tin. Asei nai le damtheina, ngailut, tengle lolhinna. Tichun, an neinu chu alu nen apao koma asei ahile, tusei le damtheina kipuilut te. Damtheina kipuilut dinga asei ahile, achanu hin, ahipoi, ngailut, lungset joh chu, pui u te tina. Chun amaho thum chu, akigol uve. Chun, akihouto uvin, amahon asei pen chu, khat napui a le, adang vang kahung thei lou diu ahi ti. Khat seh seh choose nabol ahi ti. Ahinla amahon choose abol u chu, ngailut choose abol u chun. Khat seh seh lut di chu alut tan ahile, khat ni teni jong chun ajui tan ahi. Chubang chun, ngailut, lolhinna, damtheina, abonchauvin thakhat a alhung khom tauvin ahi. Chun, tunin, ka nu lampa u Haolal hi, mihem ngailu, u le nao koima, melma sem lou ahi. Mi jouse ngailu ahi jin, tunin, mi jat pi hi, angailu a kikhop thei u hi ka vana ahile, kipah um kasa lheh jengin ahi. Hichun, masanga, judon lai thi hihen lang hile, jajat um ding ahin, tunia athi dinmun ho hi kaga gel a ahile, kakipah pi in, tengle, ama jong lungmon ti um kasan ahi. Tengle, jan lha in, chulai tolsung, nungah gollhang ho hi, mit khat cha sing louva, la tan lou hi la, huai la sao chu, kahin pua dinga katu number one chu ahi. Hichun, jan lha pang jouse Pathen phatthei boh intin, pu jong Pathen phatthei boh intin, kakipana sangin ahi. Hichu, iti chan mi thina jan touna, kahung jaona, tam thu tan, tabanga, pan ta, gut ta, pan nau chu, kidang kasa ahi. Tunin, kidang tah khat chu jan lha, jong chu ahin. Ka nu lampa chungchang thu hi aman, ka nu lam sung uva hin, peace ahi hon e, amani nupa hi. Chamna ahi hon e. Keiho hi mun tana um jongle, kapu teho, pa teho hi ana phatthei uvin. Eingailu soh kei uvin, tum khat umlou jin kakingailu soh kei uvin. Kahung seisei la kasei sao doh u kit tai. Chun ama hin, chop lam lam sei tang. Ama hin, nu lam kihetona dingin marup khat bol u te tin. Chun, marup khat jong hi, agamla, ajinei lou lam tamtah amin, Saikul langa phat khat chun marup khat jong hi kana bol man uve. Ama lam kana la hin bocha, anei sunsun bocha khat in, anchang hon nei pon chu ikou khom uvin. Dangka 500 nga, chulai chu tam thu ahi dai, 500 nga kan choi khom uvin. Chun marup kan pan uvin. Tuni chan geiya, ipi tile, miho, khat chun nei het diu hin, kakingailut dan ho hi. Chu ipi ham tile, kachate ho kingailut le, keiho kakingailut le, tunia hi, hiche gui a pa chu, hiche marup kana bol pau chun chate hung kihetto phat chun, keiho jong, kakingailut cheh cheh uve. Tichun kahung kingailut nau chu, agui ahung jam jam in ahile, ama hi social ngailu hi, kaisuhto hi tengle, lenkhom Pathen vahchoi la kasa jiuvin, tichun nom kasa ji lheh uvin, jan dung, August lha chun, hiche lam seitan kating. August lha chun, ahipoi, memory khat kisem taute, tunei chanei tam tauvin, keiho phat jouse kimu toh, adammo toh ipi toh, tichun. Excursion, family excursion katiuvin. Tichun kabon uvin, bus khat kadia uvin kache uvin. Geljang Resort le hiche Awangching, lai Ahin kahung uvin. Chu chapa Lilian hin YouTube ma, ama channel a H Minlen Tuboi tia, ama channel a chu YouTube ma vet thei dinga eikoipeh u hin, ama jong tu le tua chat thei ta hijongle, hiche laiya YouTube chu navet uva ahile, alamna jong um intin, action abolna jong um intin, tengle motor boat a touna jong namu diu ahi. Hichu keiho jong. Hiti chun, ngalam hina chun kahung che khom uvin, hinkho kahin mang khom uvin, tua jong, kapu natho, kapu nauvin, hijongle Pathen thilgon ahitan. Hijeh chun, adeh in, tuni a, houbung lamkai ho le neiten, nu lam ho tan in min pha u jong, achung uva kipa thu kahin phong kit in ahi. Hichu, tuni in kinona jong, hiche, ijo kasei excursion chu Minlen hin nu le pa te ho tia aman YouTube channel a eihonpeh uva ama channel a free a eibolpeh u ahi. Hiti chu ahin, ahung phondoh dan sei dang sao den so sei la tang katin. Kan lam pau hi, keiho jong ahung thei chan chu kahung uvin, kahung vil uve ti chu, nang jong lhasei in lang, keiho jouse jong, nang tabanga vangpha ding hi, kikhat ding hi kati nom in ahi. Hichun tuni in imanchah khomna uva, phat mun nin keiho kipa thu kasei in tin keiho kahung houlimna nu lam side langa kona seikem ding kingaidam utin, chomcha kahung kinoh in kaseikem le ngaidam lang kaseina chan chu tan kakipah e. Kipa umin, aban chi lhapai kit utin, tu hi haosa phat ahin, Pi Kimvah Kilong in Pi nu ma phat kit tau. Ka khopi sunga, chule ka insung uva, thina vaihomna a hung kalsong ho jouse, sopi u le nao nabonchauvin ka ngailutna salam kape. Tunia minister a eipanpi diu Reverend Henry, chule aloi agol ho jouse le haosa authority member ho jouse jong kajana kape. Keiman kaga seinom pen chu ahile, tunia umlou pa hi, akipat a pat a chu ama phatna le ama nabol ho jouse in seisoh kei tauvin ken gel sei tapon. Ken kaga minthah nom hi ahile, tunia, tuni hi khangkhat kichaina ahitai ti le. Chujeh chun khangkhat kichaina ahitah jal in, tunia umlou pa, nu le pa hi itobang a ana kimangcha ham ti chu kaga seidoh nom e. Kanu Hoikhohing chule kapa Khupkhothang. Tua athipa nu le pa ahi. Amani hi itobang a hinkho aman lhon em tile, kapa hi ahinkho sunga houna tonga pang ahi. Treasurer a pan lou le, chowkidar a pang ahi. Hitia chu houna tonga ahinkho hi apan lhum pen ahi. Athi ding kum a jong hi chowkidar a kalhen u ahi. Ama chowkidar a akilah lut jou jou anilhah ahi ti ahi. Ama hi. Chule kanu hi ahi kit le, kanu jong hi hougut ahi jeh in, women chairman a apan hi. Acha thei lai sea, lam ajot thei lai sea, women chairman a hung pang a, SBA association a kaum lai uva hi. Hitia chu hougut ahi lhon e ti hi kaga seidoh nom jeh a amani min kahin phah ahi. Tunin kanao Haolal hi, ijouvin in sei tauvin, houbung dingin jong homtho umtah ahin, khosung dingin jong homtho umtah ahin. Hinla, alou thei lou ahitan, tunia. Eiho ibonchauva ito, ipel thei lou chu ama ito hi lah jal. Ile jong leu hen, eihon ibol thei um tapon, ama jong. Phat masa hon, ichan gei ham khat in ana kimang se hen lang jong le, aphat atam lang se, pengthahna ahin nei a, Pathen a lunglut tah a hinkho ahin man jeh in, ama jal in jong Pathen kathangvah e. Keima sei ding tampi kahepon, hichan chu kahin sei tan ding, sei gel sei val um jongle Pathen min in kingaidam ding kakipah e. Amen. Aban, houbung phat hung hi ding ahin, hinkho thusim simdohna Church Secretary pa hin nei intin, ama akichai chai le Women Society hon nangho phat jong hin lahpeh pai dingin hetsahna kahin nei e. Kilo tan, aganna thei pen hin simdoh ing katin. Aum talou Pu Late Haokholal Kilong Luangsangol thusim lah chom. Apa min Pu Late Khupkhothang Kilong, anu min Pi Late Hoikholhing Kilong, Tuboi chanu. Apen ni date 9/10/1958, kum 64 alhing tai. Atuilut ni date 8/5/1977. Tuilut sahpa Pu Late Reverend Chungsei Kilong. Ucha sopi pasal thum chule numei ni ahiuve. Khatna a Late Seikhohao a upa, nina a Late Haokholal, thumna a Late Thangosap, lina a Mrs Nemjeneng, ngana a Mrs Chongkhonei. Ajinei kum 1989 Good Friday ni. A inneipi min Nu Nengcha Kilong, Tuboi chanu, achate nga, pasal thum, chule numei ni aume. Khatna a Thangtinlen, Thangchungnung, Mangpithang, Mrs Lhingjaphal Vasti. Ngana a Nemnunthem alias Diana. Education qualification hi class 8 chan ana sim e. Adam laiya houbung sunga apanmun ho. Khatna a LBYF Chairman 1981, 1982, 1984. BYF a jong hi Chairman kum thum ana pon ahi. Nina a houbung chowkidar 1995, 1996 kum ni apoh in ahi. Thumna a houbung treasurer 1997 to 1999 kum thum ana poh kit in ahi. Ngailut umtah, aum talou Pu Late Haokholal Kilong hin penpi pasal ni anei jin ama toh thum ahiuve. Ahin a upa Late Seikhohao Kilong hin cha pasal khat anei jin, chapa jong ama jong ana mollim tai. Chule anaopa Late Thangosat Kilong in aloinu Mrs Ngaineipal Touthang chanu toh cha pasal ni toh numei khat anei jin, a inneipi toh achate dalhan ana mollim kit tai. Sopi Haokholal Kilong hi hou ngailu tah ahin, mipha milungnem tah ahi. La sa a lam ding, la phal se toh kop jing, chule khongvo hi ama thanopna lam tah ahi. Chule ama hina kham bep in guitar tuma la sa jong Pathen in apeh bol theina jong anei jin, Pathen vahchoina la asemin sa jong ana sa ji e. Atahsa chunga natna dammona anei pen hi diabetes hi hetthei pen ahi. Ahin adammo, athohlalna adang hi ipi mongmong ahi chu akihepon, dammona ahin nei sung hin hospital mun chom chom a jo khamkham in insung miten ana kivetsah jin ahi. Vangset umtah in date 16 October 2022 Sunday jana hin ahung dammo kit jeh in, jingkho vah date 17 October 2022 Monday ni jingkah in RIMS Hospital muna akipui jin ahi. Ahin hiche nikho a anatna hi ama a dinga thina natna ahung hitah jeh in RIMS Hospital Emergency Ward a jinglam nidan 11 val jep hiuva chun angaitah aji acha insung mi le khosung mi cheng dalhan eina mollimsan tauve. Pu Late Haokholal Kilong hinkho thusim lah chom ahin simdoh Pakai lhacha keima Paojakhup Haokip, Church Secretary, Luangsangol Baptist Church. Chuchu hintin, phat masanga pat a hi ana kibol jing chu houbung sunga natong ho hi houbung in pon kikhupi ji ahin, hijeh chun akino thim tan, deacon ho hung hitin, Pu Pau, Loi Pau hi pon ga khupi ute ti chu ka phondoh e. Nute ho jal a, hitabang phat pha loupi tah eichansah a, amasapen in Pa Pathen kathangvah in, kei chu women lamkai lang chu kahi deh pon, ahinla amahon boina jat chom chom anei jeh un, kei chu kahung pang kha ahin, tunin nuten imacha ama dingin bolpeh thei chu kinei lou ahi. Hijongle Christa jal, Christa thisan jal a, huhhing chenkhompi ahina jal le ngailut vetsahnan pon khat, cross pon khat kakhupeh nom un. Hichu naote hon hin choi uvin lang, la khupeh leu hen phante. Kipa umin phat chai na geiya pan hin lo jouse chunga kipa thu isei un. Achaina hung hi ding ahitan, kin thempu phat in lahpeh u le. Insung mi ho hin hetsah dungjuiyin, Pu Pastor in phat ahin lah chai le, lhan lama kiche ding ahi jeh in, lhan lama che ho chu, ache ahitan, ache theilou, akile vah ding ho, in a um ho chun, hiche laiya hi an neineh sah, neineh peh masat un ti hi ahi jeh in, lhan lama che ho lou, ache lou ho, in a um ho jouse chun, an neineh peh cheh ding un ahi vel in temna kahin nei kit uve. Tun kin thempu phat pe tauve. Pakai Jesu Christa thisan a them kachan khompi Christa sopi deitah te ho. Adehset a nai le gamla kona, O Luwangsanggol khopi sunga hitobang thil asoh tai ti ijat jat uva, khohsah behseh le ngailut behseh jal a toh ding khoh tahtah nahin dalhah uva, nahin dellut uva, tumpon sep thei hon tumpon nahin sep peh uva, tengle lasa thei hon, ahilou le lam chom chom a panna thei cheh a nei panpi uva, nei khohsah uva, lhamonna thu sei thei nei seipeh uva, hiche program a hoitah a pan nei lahpeh jeh un, nangho jal in kalung among chom in, chule houbung, Luwangsanggol houbung thalheng in, nangho jouse chunga kipa thu kahin seiyin, nangho jal in Pa Pathen kahin thangvah in ahi. Tunin phat chu go le dai akai jin, ahin abang tah in iche thei pouvin, kiphalam um kasa thim in hijongle, atam lang hi eima private gari a hung che ihi diu katahsan in, gei jep jongle, nangho jong ahithei chan a, program lolhinna dinga chaitah a nei panpi diu kanom in. Tunin sopi deitah te ho, thilsoh ho jouse hi iti soh ham, ipi jeh a hitobang pi hi soh ham ti hi lunggel tampi hi um ding ahi, adehset in insung mite ho. Hijeh chun tuni hiche thempu kin sopi deitah Pu Haolal Longdamsa vuilimna kin ibolna diuva phat chomcha khat hi lhagao thu lama lhamonna thudol kahung houlim nom in, aum jousen adehset in insung miten phatecha ina ngai diuvin Pakai min in temna kahin nei jun ahi. Pathen lekhabu theng khat gasim ute, Rom bung 8 chang 28. Ahin Pathen ngailu ho chengse, ama lunggot lamdol tah a kikou ho ding vang chun, ijakai a aphatna dingu atongkhom cheh e ti iheuve. Pathen thu hing isimdoh Pathen in iboncha diuvin adehset in insung mite din athu hing phatthei eiboh peh tauhen. Tuni sun phat hin sopi deitah te ho, tuni hiche lai muna hung pang jouse hin ihung pannau ajeh pentah chu, tuni umtalou sopi deitah Pu Haolal tengle a insung mite ngailut jal a hung kalsong cheh ihiuvin ahi. Hijongle, eiho jouse sanga khohsah jo le ngailu jo, vana i Pa Pathen inei jeh un, ikipah un Pa Pathen ithangvah un ahi. Tuni thilsoh jouse hi, akhatchanna chun insung mite koma kasei nom chu, eingailu pen u, eikhohsah pen u, ijakai bol thei i Pathen, ama hetna soh ahin, ama phatsah a soh ahi ti jong hi inop diuvin Pakai minin ikitem u ahi. Pakaiyin pha asah lou hile soh lou ding ahi. Pakaiyin ahet masah sah ahi. Eihon ihet masah lou thu ahi. Itih tengle anidan, aphat, anikho eihon ihet lou ahi. Ajeh chu Pathen in eingailut jeh uva eihetsah lou thu ahi. Job bung 14 a hoitah kisei ahitai. Numei sumpeng mihem hinkho, genthei hesohna dimset ahi. Mihem chu pahcha bangin apahdoh jin, pahcha gopsuh bangin agopsuh loi jitai ati. Nisa lim kihei bangin akihei mang jitai. Lhaijat hing ding ham, nikho ijat hing ding ham ti nangin tetohsa nakoipeh ahitai. Akalval ahin louhelna dinga ati ahi nai. Ithina ding, inu ipa, icha inao, ingailut loi le gol ho thina ding phat kihetchen le, Pathen eihetchen sah le, koin bu aneh nom ding ham, koi imu thei ding ham, koi ham anui ding. Pakaiyin eilungset eimpeh ahin, ahivangin, o, aman ijakai ahet chu eiho dinga lhingset, ama hetna le ama phatsahna soh ahi, ti hi Pakai mina isan thei cheh uva, i accept jeng diuvin insung mite Pakai minin temna kanei jin ahi. Adih channa chun Pakaiyin ahet seh seh hilouvin, Pakaiyin pha asah seh seh jeh hilouvin, hiche hi eiho dinga aphatna ding aum jeh a soh ahi, tia jong ihet angai jin ahi, inop angai jin ahi. Ichan geiya pha ham ti chu ihetchen pouvin, ahivangin aphatna ding um ahi ti vang ihetchen u ahi. Ipi jeh inem itile i Bible simdoh chun aseiyin, ajeh chu ama ngailu ho chengse, ama lunggol lamdol tah a kikou ho chengse dinga thil ijakai hi aphatna ding atohkhom cheh ahi atin ahi. Pathen thangvah in aman. Thil ijakai atile ima jouse ho ahi. Hiche Bible chang hi lolhin nikho, nei le gou phatah tah lam nikho sei ding chun akilom e. Ahivangle hiche program ahin thil ijakai aphatna ding ati laiyin thina le manna jong jao ahile. Ahile tuni nikho hin insunga mitlhi lonna um ta, thina mannan vaihom ta, hiche pi hi Pathen chate dinga iti apha kiti thei ding ham ti chu questionable ahi. Ahivang igel ding chu sopite ho, Pathen in apha ati toh, nang le kei in apha iti hi ivet kah ngai e. Nang le kei in apha iti ji hi, nang le kei kum 100 sanga lhom jo jeng dam ihi. Kum 100 sunga apha ding ti pa ivet ji ahi. Pathen vang chu tonsot hinkho ahi jeh chun tonsot a dinga apha pa hi avet ji ahi. Athum channa chun hiche thilsoh hi lungmon umtah hilou ham? Hiche thilsoh hi kana ding ahipon, lungmonna ding ahi ti isei nom u ahi. Ipi jeh inem itile, sopi deitah Pu Haolal hi ahinkho kipat lam abul lam chu iha het pouvin, akimdon chu ahoimo jong iheuvin, ahivang kidang tah in eingailutna dimset Pathen chun lhagao a ahin vilin, ahinkho ahin sulamdang in, kidang tah in achonchan ho ahung kikhel ta, lungmon um lai tah in ahinkho jong abei, eibeisan tauvin ahile, ikipah un Pa Pathen ithangvah u ahi. Lungmon um pet a hinkho bei. Houin jon masapen a pan ji ahi dan. Khong akhet jong le lung achim chim a khong jong ol khat le nom lou. Solfa them ho chu hilou ahi. Ahivangin khong khat jong le ha khen a khen ji ahi. Hijeh chun naote hon keyboard asut ji le beating jat jat abol teng le akhen thei ji pon. Ahivangin athanopna chu kaven ahile, nikhat chu, hiti hin katilkhou in akiphalam in ahi. Koi hile U Haolal khong khet beating dungjuia keyboard meh thei ho le lasa them ho chu, hiche ho chu afit ahi kati le, akipah in ahi. Chutobang tah thanom ahi. Ahile tunia hi lungmon um pettah a eibeisan ahile, hiche kaka ngailou ahi. Pathen hena soh ahin, chuteng le lungmon um pettah a bei jong ahi. Insung miten ajan kha lou jong ahipoi. Atute hon jong pan alauvin, sopi teni, numei teni ahi. Tengle insunga sopi jousen jong akhohsah uvin, bolthei chan jong abolpeh uva, aman jong alungthim a ana tup tuntun. Ningon chah kou ti phat chun lhingset hijongle ilanga dinga, phat khat ana gon a ningon chah kou ta ningon ho ana kou a. Hoitah a lungchimset a kin jong ana bolchai ahitan, ama jong alungna chim ding kangaito e. Hiche ni chun aseiyin, Pastor pa, kasappa nung kajui tei ding hi ahi, atin anuijin. Koi ning nge nasappa katile, U Jamjang lou, Neothang pa lou, ati. Chua chu kanui ahin, ahivangin, alhagao chun hethem hiding kagel in ahi. Tuni a, achaina kasei nom chu hiche. Pastor hina hin, hitobang thil asoh nikho tengle, lhamonna thu hi kasei jin ahi. Lhamonna thu kasei ji hi hoitah kaseidoh tengle, kakipah ji. Abang tengle phat umlou a ahilou kalunggot bang tah a insung mite kalhamon theilou tengle, kahinkho nommo ji. Ahile kagel gil kit in, lhamonna dihtah hi kei thusei a kingam mong mong ham ti kangaiton, nikhat chu hoitah kangaito ahile, ahilou, Pathen eihilchen in ahi. Pathen in eimuchensah. Lungmonna tahbeh chu hoiya um ham itile, O, kacha, nangma lungmon naseithem mana um ding hilouvin, naseithem lou mana um ding hilouvin, atahbeh chu ahile, athinu, athipa, ahinkho man chu lungmon um ahile, lungmon um hijeng ahi, atin ahi, Pathen thangvah in aman. Lungmon um tahbeh, seithem lou ahilouvin, athipa, tuni, ivui lem diu sopipa adam lai hinkho man chu lungmon umtah ahi jeh chun Pakai mitvet dinga jong lungmon umin lunglhai umin hiche hi tuni ilungmonna ding pen u le ikipana pen u hi hitobang Pathen cha khat Pathen khohsah tah khat lungmon umtah a abeisan nung ahin kaka ding hilouvin chu kilom tah a tunia ivui lem thei diuva jong hi kipah tah a eihon maban jot maban program aboh aphat pen akoina ding muna Pakai nikho tengle o Pakai dinga hin kaitho kit ding ahi kipah tah a ikoidoh jiu ti hi eiho mopohna ahitai ti chu hi tun ahi jeng vangin leiset ahi nalai jeh in ama lungmon umtah ahi jeng jongle adalhah insung mite hi thom ahao mama diu ahi. Hijeh chun amaho jouse adam thei uva chapa lenpen in ama khel a pan ahin lah thei ja insung mite jouse Pathen phattheiboh ahung chan tou peh theina diuvin taokhom ahin ngeh dungjuijun minun maicham jong ahin semin la sakhom utin ajo lama, sakhom pou in ajo lama insung miten asah nom u la chu eisah peh uvin tin sopi koitobang ham khat insung mi adalhah changse dinga maicham kei jong kakoi nom e ti aum le koi teitei ngailou ahi, kakoi nom e ti um ahile hilanga maicham la kisah sunga in hung koi ding tin la kisah chai teng ibonchauva insung mite adalhah chengse dinga tahsa lhagao a adam theina diuva taokhom inei diu. Chujou tengle vuilemna kin lama a step aban ilah kit diu ti chu hichana chu iga houlim untin chomcha ihoulimnau Pathen in iboncha diuvin adehset insung mite dingin athuhing phatthei eiboh peh tahen. La chu mipin isah diu vang. Ahile la chu mipin sah utin, mipin sah ding le toumun sa jeng utin na. Phat chu agei tah jeh in, hiche coffin sunga koi ding jong koi utin, ladoh nom jong ladoh utin, mistri hon, hiche jong hin kil peipei un lang toumun a la chu sa utin, achai tengle ibonchai tauva chaina chu ken kahin sem ahile, phat lam jong che ding got taute na. Iti chun bol taute. Mistri ho, na manchah ho, kichaina lang leu chun phante, mistri ho. Lhagao hinna le sochatna ahi. Amanjat jong leiset pen sim thei lou hi. Only Lhagao khat pen kidang hi. Mistri ho chu lang leu chun kipa um te. An tha jam nei lou dinga jong phatna. Michonse dinga hinna le lung-olna. Peh le khang dinga hi kou thupha pen. Bible thu ngailun, Bible thu lung. Ngaitha uvin Bible bou kem lou chung lungthu. Lhagao hinna le sochatna ahi. Amanjat jong leiset pen sim thei lou ding. Only Lhagao phattheina kidang hi. Bible thu ngailun. Bible thu lung. Mangun Bible thu tha hinna kidang. Milamkaite dinga Bible meivah kha. Khangthah dam nei lou dinga jong phatna. Michonse dinga hinna le lung-olna. Peh le khang dinga hi kou thupha pen. Bible thu ngailun. Bible a thu um hi thupha chungnung te. Thu jouse hinna le sochatna. Mithi sa jong thokit ding tin asei e. Lhagao mansa hin doh kitna ahi. Bible thu ngai chu. Bible thu nung u. Mangun Bible kipha hin na kidong. Milam vaite dinga Bible nei vah pha. Khangthah dan neilou dinga jong phatna. Michonse dinga hinna le lung-olna. Ele khang dinga hi kou thupha pen. Bible thu ngai chu. Bible a thu um hi thupha chungnung pen. Athu jouse hinna le sochatna. Mithi sa jong thoukit in tin asei ve. Lhagao mangcha hin doh kitna ahi. Bible thu ngai chu. Phatlam jona iche di dan u, ikimanchah di dan u, themkhat isei masang kating. Pathen lim le mel pu khat, Pakai in athisan a alhatsa houbung member khat vuilemna inei diu ahitah jeh in, ingailut nau, ija nau vetsahna jong hintin, jabolna khat, condolence phat khat, chomcha khat iga nei diu jong inom un. Hiche jou teng chule mipi taokhomna inei diu, taochena kin kahin sem ding ahin. Jou teng chule lhanlam iche peipei diu ahitan, iche di dan u chu, hou lamkai ho le haosa ho hung masa uving kating. Abana sopipa Lungdamsa hung intin, chujou teng le insung miten anung hin jui intin, mipite ahung thei chan anunga ihung diu ahi. Hichu tuni lhanlam ikimanchah di dan chu hintin, tuni bonchauvin imna mun cheh a ga ding ute. Pathen lekhabu theng khat hin sim inge kating, chomkhat cha thipchet in jana ga peu hitin, tao tao hite kahin ti teng le bonchauva ogin a itao cheh diu, ken achaina kahin sim ding. Pathen lekhabu theng ga sim ute. Mipan achate alainatpi bangin, ama gingte chu Pakaiyin alainatpi ji e. Pathen thu hing isim doh, Pathen in phatthei eiboh peh tahen. Thipchet in jana uvin ibonchan kun cheh utin, thipchet in chomkhat cha ga um utin. Ibonchauvin taona nei taute, adalhah insung mite jouse. Tuni program ho. Ka lungset noiya sopi u le nao hijat chengse. O, hiche lungopna le thimhuina thim. Pakai program ho. Phatecha pan thei nei koi jouva. Phatecha lungban jop thei nei koi jouva. Lhanlam a phatecha koidoh thei ta dinga. Lhanlam jon thei ta dinga jong hei koi ta jal. Ka kipah na min loupi ka thangvah uve. He Pa. Insung hi nangman na ngailu. Adalhah chate, adalhah a in neipi. Thilsoh hi nangma het a le nangma phatsah a. Insunga dinga apha ding pen he, insung ngailu pen. Ajeh neitah hitobang a sohsah ahi ti. Insung miten hoitah a ahetchet thei uva, atahsan thei na diuvin. Lhagao a nangman lungthim kilouva, lhagao lungthim a nangman kihoulimpi a, nangin houlimpi cheh dingin nakoma panpina kathum u ahi. Lhamonna tahbeh hi nangma Lhagao Thenga kon bou um thei bou ahi. Hiche chan teitei ding deisahna jal maicham ahung khom chengse le insung mite ahin luidoh. Hiche maicham nangman gimnamtui bang sangin lang, tahsa lhagao a damtheina le chungsoh jouna, apa damlai sanga phajo hoijo a, o hiche insung hi thusima seithei hung hi ngei dingin, nangman hiche maicham hi phatthei eibohpeh ta diuvin, nangma khut thenga kahin vapsah u ahi. Amen. Tun, hiche kum mun dalha lhanlam hung che ding kahi tauve. Kachena ho, kabol ding ho, Pakai lungsetna Lhagao Thengin, kanung kama uva, kajet kavei uva, eihongbit uva, nangma Lhagao Theng neikaihoi diu tia, nangma angsunga hung kilhana panpina hin thum a, thangvahna hin pe a, ka Pakai Jesu Christa mina katao u ahi. Amen. muna Pathen henga panpina ithumnau, itaonau Pathen in eisanpeh uvin. Hilai lhan mun, lamkah lah a boina beihel in ilhung thei uvin, akoina ding muna phatecha in ikoilut thei tauvin ahile, ikipah un Pa Pathen ithangvah un ahi. Pathen lekhabu theng gasim ute. Psalm number 90, chang 3na. Nangin mihem hi leivui nanung hisah jin, vo mihem chate, leivui soh kit tauvin nati ji e. Pathen thu hing isimdoh u Pathen phatthei eiboh peh tauhen. Pathen thusah banga thil ijakai hi soh ahi bouvin. Hinkho kiti hi aneipa Pathen ahin. Ama thu thua ama vaihomna noiya um cheh ihiuvin. Pathen thusah banga tunia hi, hilai muna hi, ikoilut u ahitan, hijeh chun, ibonchauvin chibai ibolnau jong hintin, leivui chu leivui kile kit ahi ti vetsahnan song chang khat cheh gasem u hite. Pathen lekhabu theng, mun khat gasimdoh beu hitin. Taona inei diu, chuteng le hiche kin chu, achaina ding hi bol diu ahitai. Gospel John bung 11, chang 25na. Keima hi thokitna le hinna kahi, keima eitahsan a chu thi jongle hing ding ahi. Pathen thu hing isimdoh u Pathen in phatthei eiboh peh tauhen. Pakai Jesun asei ahin, Pakaiyin jou asei khapon, tot jong atot khapon ahi. Pakaiyin asei le hijeng ding ahi. Hiche hi eiho tahsan chu hi ahi. Hijeh chun hiche kom mun hi Pakai nikho teng le Pakaiyin isopipau hi ama loupina dinga hin kaithou kit ta dinga, keima Pakai lhacha Reverend Lhunkholet in sopi Haolal lungdamsa hi kom muna Pa Pathen, Chapa Pathen chule Lhagao Theng Pathen mina kavui ahitai. Pathen phatthei boh tahen. Taona nei ute. O lungset them, hingjing ka Pa deitah u ka Pathen Pakai. Lhanlam program ho bol ding in mun a pon pan kahung kipan uvin, amun kalhung tauvin. Gollhang ten thahat pana hiche vuilimna ding mun ana laina sunga alungdamsa kakoilut thei tauve Pakai. Hijeh chun nangman hiche mun hi navon thil thenga vetsah in lang, hung bil in lang. Nikhat nile nangma loupina kiphonna mun hi dingin nangma khut thenga kahin vopsah tauvin ahi. Nangman phatthei boh in tun hiche vuilimna kin a hin gollhang te ho maman thahat hin pan uva hin che hin vukhum ding kahi ta. Kisuhkhana le kisuhmona thei jouse a kon eichom khat uvin lang. Nangman maban program jong eikaihoi tadiu tia Pakai, nangma angsunga panpina hin thum kit a. Hiche nga chu ka Pakai u Jesu Christa mina katao u ahi. lhan muna bol ding ho ichai thei tah jeh un Pa Pathen ithangvah un ahi. Lhan muna pang, sopipa lungdamsa koidohna dinga pan hoitah a manchah ho pana, panla a pate ho ahin, gollhang ho jouse chunga jong, houbung lamkai ho jouse thalhengin kipa thu kahin seijin ahi. Tun hilai muna kona hi inlam kilai kit diu ahitan. Iche ding dan u chu mipite imasat diu, anukha pena hi hou lhacha ho kahung diu ahi. Hichun lim kikap nom jong um khat u hitin, hijongle kikap u hitin, hijongle ikino jep diu, inlama khu achaina kisemna lai ding ahi. Ti jong chu nei hetpeh diuva, temna hetsahna kahin nei hin tin, tun lhan muna dinga achaina le inlam ijotna diuvin, Pakai lhachapun, houbung lhachapun taona khat neipeh u phan tin. Taote. Hei ngailu jing uva, hing jing ka Pau Theng, Apa, ka taonau nei sanpeh. Leimuna ka tahsa ho, thi thei jing lai ho, nangman aphat nei tipeh ho. Alhin toh lhung dungjuiya Pakai hiche ka pu pau, ka sopi pau ho la. Ka bol thei pen u, keihon lhan muna kahin koidohna te ho, phat te ho. Chai thei a nei koi uva, apang ho le anatong ho jong Pakai kisuhkhah na behel a, nangman damna nei chan uva. Hitabanga vuidoh thei a, phat te ho jouse Pakai, kahin chai thei jal u hin, ka kipah un kipa thu seiyin namin ka thangvah un ahi. Lhan muna hitabanga Pakai, alungdamsa te ho, kahin koidohna te ho uva, boina le hahsatna, thilse toh nei chom khen uva. Hitabanga in mang, in lang ama kile kit thei ta dinga, hinkho damna nei chan ho jong. Keiho jal ahipon, keiho phat val jal jong ahipon. Nei lungset uva, nei ngailut jal u ahi jal hin ka kipah un kipa thu seiyin. Avelin namin ka thangvah kit in ahi. In mun ka lhun tah a nei ven kit un. Keiho a ding. Seto kichatna boina thei thilse ho toh nei chom khen kit uva. In muna phat chaina ka man thei kit nau ahi jo theina ding. Na lhagao vin nei puihoi ta diuva, keiho ima umlou jal a, na panpi ngai a. Hiche nga chu achungnung pen, ka Pakai Nazareth Jesu Christa mina Pa, na koma kahung tao ahi. Amen.